Na liɛr Aluɔu, ku na liɛr Maŋar. Na liɛr Aluɔu, ku na liɛr Maŋar. Na liɛr Aluɔu, ku na liɛr Maŋar. Kek aa nyan Kawajat. Kek aa nyan Kawajat. Ayaŋ kuc bï wai many Deŋ. Ayaŋ kuc bï wai many Deŋ. Ajal a tau akɔ̈u. Ajal a tau akɔ̈u. Ajal a tau akɔ̈u. Na liɛr Aluɔu, ku na liɛr Maŋar. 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 Kek aa nyan Kawajat. Kek aa nyan Kawajat. Ayaŋ kuc bï wai many Deŋ. Ayaŋ kuc bï wai many Deŋ. Ajal a tau akɔ̈u. Ajal a tau akɔ̈u. Ajal a tau akɔ̈u. piɛŋ ë man cä dhil piɔ̈u ë cäk ë nïn bï lɔ nyan ë Mayuɛɛr. Alol wïn awa däŋ rïïr ë. Wo wïn awa, cï raan ë ŋɔ̈ŋ ë kärɛc ke piɛŋ ë man cä dhil piɔ̈u ë cäk ë nïn bï lɔ nyan ë Mayuɛɛr. Alol wïn awa däŋ rïïr ë. Wo wïn awa, cï raan ë ŋɔ̈ŋ ë kärɛc ke piɛŋ ë man cä dhil piɔ̈u ë cäk ë nïn bï lɔ nyan ë Mayuɛɛr. Ya röör cï Malual Deŋ Thiäŋ ë kuɔk wek ë thiëëk man nɔŋ pan ë muɔny ku ba bɛ yök. Anyiɛm awil ka jaŋ run ke ye piŋ piny ë cät nyin cä dul piɔ̈u pan acɔk. Anyiɛm anïn ë pal yɔŋ yɔu tui cä dul piɔ̈u pan acɔk. Anyiɛm anïn ë pal yɔŋ yɔu tui. Ëna luaŋ woi ke kur aye many kan ŋan ë jɔŋ thun na cie mɔr bï dhïŋ piɔl Maria Deŋ cï kam rɔ kuɛc. Ëna luaŋ woi ke kur aye many kan ŋan ë jɔŋ thun na cie mɔr bï dhïŋ piɔl Maria Deŋ cï kam rɔ kuɛc. Ëna luaŋ woi ke kur aye many kan ŋan ë jɔŋ thun na cie mɔr bï dhïŋ piɔl Maria Deŋ cï kam rɔ kuɛc. Gɔ̈ɔ̈r wään yen amuk ka cïn cï nyan tɔ̈ töŋ ë ya dhuɔl luŋ ku bä ke cä ku bä ku laar cuɛ̈ɛ̈r kärä yïn ë däŋ gɔ̈ɔ̈r wɛi piny dhuɔɔr ma juk yen ŋa piny ŋa. Gɔ̈ɔ̈r wään yen amuk ka cïn cï nyan tɔ̈ töŋ ë ya dhuɔl luŋ ku bä ke cä ku bä ku laar cuɛ̈ɛ̈r kärä yïn ë däŋ gɔ̈ɔ̈r wɛi piny dhuɔɔr ma juk yen ŋa piny ŋa. Ëna luaŋ woi ke kur aye many kan ŋan ë jɔŋ thun na cie mɔr bï dhïŋ piɔl Maria Deŋ cï kam rɔ kuɛc. Ëna luaŋ woi ke kur aye many kan ŋan ë jɔŋ thun na cie mɔr bï dhïŋ piɔl Maria Deŋ cï kam rɔ kuɛc. Ëna luaŋ woi ke kur aye many kan ŋan ë jɔŋ thun na cie mɔr bï dhïŋ piɔl Maria Deŋ cï kam rɔ kuɛc. Gɔ̈ɔ̈r wään yen amuk ka cïn cï nyan tɔ̈ töŋ ë ya dhuɔl luŋ ku bä ke cä ku bä ku laar cuɛ̈ɛ̈r kärä yïn ë däŋ gɔ̈ɔ̈r wɛi piny dhuɔɔr ma juk yen ŋa piny ŋa. Gɔ̈ɔ̈r wään yen amuk ka cïn cï nyan tɔ̈ töŋ ë ya dhuɔl luŋ ku bä ke cä ku bä ku laar cuɛ̈ɛ̈r kärä yïn ë däŋ gɔ̈ɔ̈r wɛi piny dhuɔɔr ma juk yen ŋa piny ŋa. Wun thiëëk wä cie ɣɔn kɔ̈u baai adït aba käŋ kɔn anyïdï pale ka wär wär wun gäär. Wun thiëëk wä cie ɣɔn kɔ̈u baai adït aba käŋ kɔn anyïdï pale ka wär wär wun gäär. Wun thiëëk wä cie ɣɔn kɔ̈u baai adït aba käŋ kɔn anyïdï pale ka wär wär wun gäär. Pale ka wär wär wun gäär. Pale ka wär wär wun gäär. Wun dɛ bï thöŋ kenë wun gäär pale. Nɔm dɛ bï thöŋ kenë wun gäär. Wun dɛ bï thöŋ kenë wun gäär pale. Wun thiëëk wä cie ɣɔn kɔ̈u baai adït aba käŋ kɔn anyïdï pale ba wär wär wun gäär. Wun thiëëk wä cie ɣɔn kɔ̈u baai adït aba käŋ kɔn anyïdï pale ba wär wär wun gäär. Wun thiëëk wä cie ɣɔn kɔ̈u baai adït aba käŋ kɔn anyïdï pale ba wär wär wun gäär. Pale ba wär wär wun gäär. Pale ba wär wär wun gäär. Wun dɛ bï thöŋ kenë wun gäär pale. Nɔm dɛ bï thöŋ kenë wun gäär. Gäär. Wun dɛ̈ bï thöŋ kenë wun Gäär Pale. Wayor bï guɔ jam tɛ̈n, ca pol ɣɔ̈k diäär baai. Ca ɣɛn ca pol ɣɔ̈k abor wä, ca mär ri ca guɛl loth kursi. Bï guɔ jam tɛ̈n, ca pol ɣɔ̈k diäär baai. Ca ɣɛn ca pol ɣɔ̈k abor wä, ca mär ri ca guɛl loth kursi. Wayor bï guɔ jam tɛ̈n, ca pol ɣɔ̈k diäär baai. Ca ɣɛn ca pol ɣɔ̈k abor wä, ca mär ri ca guɛl loth kursi. Jam tɛ̈n, ca pol ɣɔ̈k diäär baai. Ca ɣɛn ca pol ɣɔ̈k abor wä, ca mär ri ca guɛl loth kursi. Ca ɣɛn ca pol ɣɔ̈k abor wä, ca mär ri ca guɛl loth kursi. Ca ɣɛn ca pol ɣɔ̈k maŋer wä, ca mär ri ca guɛl loth kursi. Ka be nyin kuany kuany ca juɔ̈ɔ̈ŋ kodiɛ. Ma bï le rɛn ke le wël aguɔŋ nhial ë le wut jɔ ca durɔ ca kɔc. Ma bï le rɛn ke le wël aguɔŋ nhial ë le wut jɔ ca durɔ ca kɔc. Wayor bï guɔ jam tɛ̈n, ca pol ɣɔ̈k diäär baai. Ca ɣɛn ca pol ɣɔ̈k abor wä, ca mär ri ca guɛl loth kursi. Bï guɔ jam tɛ̈n, ca pol ɣɔ̈k diäär baai. Ca ɣɛn ca pol ɣɔ̈k abor wä, ca mär ri ca guɛl loth kursi. Wayor bï guɔ jam tɛ̈n, ca pol ɣɔ̈k diäär baai. Ca ɣɛn ca pol ɣɔ̈k abor wä, ca mär ri ca guɛl loth kursi. Jam tɛ̈n, ca pol ɣɔ̈k diäär baai. Ca ɣɛn ca pol ɣɔ̈k abor wä, ca mär ri ca guɛl loth kursi. Ca ɣɛn ca pol ɣɔ̈k abor wä, ca mär ri ca guɛl loth kursi. Ca ɣɛn ca pol ɣɔ̈k maŋer wä, ca mär ri ca guɛl loth kursi. Ka be nyin kuany kuany ca juɔ̈ɔ̈ŋ kodiɛ. Ma bï le rɛn ke le wël aguɔŋ nhial ë le wut jɔ ca durɔ ca kɔc. Ma bï le rɛn ke le wël aguɔŋ nhial ë le wut jɔ ca durɔ ca kɔc. Kööl bï ya liɛɛr wai kën a yïn bäk akon acï wok thou nakdɛn. Raan thïn cï mɛn de jɔr anaŋ akuɛth wai kɔ̈k ke guic jɔr wala nɛn tɔŋ alony mɔc. Kööl bï ya liɛɛr wai kën a yïn bäk aliɛɛr acï wok thou nakdɛn. Raan thïn cï mɛn de jɔr anaŋ akuɛth wai kɔ̈k ke guic jɔr wala nɛn tɔŋ alony mɔc. Kööl bï ya liɛɛr wai kën a yïn bäk akon acï wok thou nakdɛn. Raan thïn cï mɛn de jɔr anaŋ akuɛth wai kɔ̈k ke guic jɔr wala nɛn tɔŋ alony mɔc. Raan thïn cï mɛn de jɔr anaŋ akuɛth wai kɔ̈k ke guic jɔr wala nɛn tɔŋ alony mɔc. Raan thïn cï mɛn de jɔr anaŋ akuɛth wai kɔ̈k ke guic jɔr wala nɛn tɔŋ alony mɔc. Kööl bï ya liɛɛr wai kën a yïn bäk akon acï wok thou nakdɛn. Raan thïn cï mɛn de jɔr anaŋ akuɛth wai kɔ̈k ke guic jɔr wala nɛn tɔŋ alony mɔc. Kööl bï ya liɛɛr wai kën a yïn bäk aliɛɛr acï wok thou nakdɛn. Raan thïn cï mɛn de jɔr anaŋ akuɛth wai kɔ̈k ke guic jɔr wala nɛn tɔŋ alony mɔc. Kööl bï ya liɛɛr wai kën a yïn bäk akon acï wok thou nakdɛn. Raan thïn cï mɛn de jɔr anaŋ akuɛth wai kɔ̈k ke guic jɔr wala nɛn tɔŋ alony mɔc. Raan thïn cï mɛn de jɔr anaŋ akuɛth wai kɔ̈k ke guic jɔr wala nɛn tɔŋ alony mɔc. Raan thïn cï mɛn de jɔr anaŋ akuɛth wai kɔ̈k ke guic jɔr wala nɛn tɔŋ alony mɔc. Jɔr pan ajaŋ thiɔ̈ŋ wɔ cï nyɔɔr wɛl diɔp. Ya rum diaar aŋö ruɔm bï raan wäär, ya rum diaar. Jɔr pan ajaŋ thiɔ̈ŋ wɔ cï nyɔɔr wɛl diɔp. Ya rum diaar aŋö ruɔm bï raan wäär, ya rum diaar. Jɔr pan ajaŋ thiɔ̈ŋ wɔ cï nyɔɔr wɛl diɔp. Ya rum diaar aŋö ruɔm bï raan wäär, ya rum diaar. Jɔr pan ajaŋ thiɔ̈ŋ wɔ cï nyɔɔr wɛl diɔp. Ya rum diaar aŋö ruɔm bï raan wäär, ya rum diaar. Oye, wo bï karɛɛr ke wɔ. Pandït abaidït ë guiir. Oye, kalam karɛɛr ke wɔ. Pandït abaidït ë guiir. Oye, lum karɛɛr ke wɔ. Pandït abaidït ë guiir. Oye, karɛɛr ke wɔ. Pandït abaidït ë guiir. Caka wun ya lama tero kɔc cï wɔ gɔl wɔ cï kɔc jɔl wɔ cï piny cï raan dhal wɔ nyɛɛr rïïr ë kek dama gir dɛŋ. Jɔr pan ajaŋ thiɔ̈ŋ wɔ cï nyɔɔr wɛl dhiɔp. Ya rum diɛɛr, aŋö ruɔm bïn raan wäär, ya rum diɛɛr. Bor pan Ajaŋ Thiɔ̈ŋ wɔ cie nyɔɔr wɛl dhiɔp. Ya rum diɛɛr, aŋö ruɔm bïn raan wäär, ya rum diɛɛr. Bor pan Ajaŋ Thiɔ̈ŋ wɔ cie nyɔɔr wɛl dhiɔp. Ya rum diɛɛr, aŋö ruɔm bïn raan wäär, ya rum diɛɛr. Bor pan Ajaŋ Thiɔ̈ŋ wɔ cie nyɔɔr wɛl dhiɔp. Ya rum diɛɛr, aŋö ruɔm bïn raan wäär, ya rum diɛɛr. Oh, ye wok garɛr ke wɔ. Pandït abaidït aguiir. Oh, ye kalam garɛr ke wɔ. Pandït abaidït aguiir. Oh, ye lom garɛr ke wɔ. Pandït abaidït aguiir. Oh, nyan kuɔl garɛr ke wɔ. Pandït abaidït aguiir. Caka wun ya lama tërɔ kɔc cï wɔ gäl, wɔ cï kɔc cï jäl, wɔ cï piny tïŋ raan dhal, wɔ nyɛɛr riɛl kek dam agir de mau. Wun aca yiŋ bɛ̈ɛ̈r ma cï wɔ cï dhiɔp. Ɣɛn acï bɛ̈n ya cäl awut yɔl ma kur abï ya cäl gom. Wun aca yiŋ bɛ̈ɛ̈r ma cï wɔ cï dhiɔp. Ɣɛn acï bɛ̈n ya cäl awut yɔl ma kur abï ya cäl gom. Yïn Ajaŋ dhuɔm kek. Ya raan wäär ku ɛn cie raan bï thiëëk Marial mony dhal yuaŋ wä nyan aluɛɛl ajɔl arum guan bɔ̈. Ajaŋ dhuɔm kek. Ya raan wäär ku ɛn cie raan bï thiëëk Marial mony dhal yuaŋ wä nyan aluɛɛl ajɔl arum guan bɔ̈. Wun aca yiŋ bɛ̈ɛ̈r ma cï wɔ cï dhiɔp. Ɣɛn acï bɛ̈n ya cäl awut yɔl ma kur abï ya cäl gom. Wun aca yiŋ bɛ̈ɛ̈r ma cï wɔ cï dhiɔp. Ɣɛn acï bɛ̈n ya cäl awut yɔl ma kur abï ya cäl gom. Yïn Ajaŋ dhuɔm kek. Ya raan wäär ku ɛn cie raan bï thiëëk Marial mony dhal yuaŋ wä nyan aluɛɛl ajɔl arum guan bɔ̈. Ajaŋ dhuɔm kek. Ya raan wäär ku ɛn cie raan bï thiëëk Marial mony dhal yuaŋ wä nyan aluɛɛl ajɔl arum guan. Wundït aye, wundït adï yï gäŋ, wundït ë kuïn cɔl, wundït apanda, wundït aŋakuei, wundït ë nathïŋ, athii wun bä ke kɛn ke thiën ayuk dai yai wuni. Wok adui ke cieŋ, wok amin ke pan buri, thiëëda yen ayen ë cieŋ dai, wok cïn agɛm wok cu woi kuan ë cieŋ thïn, ŋakuei ke cieŋ den la wai wai. Wundït aye, wundït adï yï gäŋ, wundït ë kuïn cɔl, wundït apanda, wundït aŋakuei, wundït ë nathïŋ, athii wun bä ke kɛn ke thiën ayuk dai yai wuni. Wok adui ke cieŋ, wok amin ke pan buri, thiëëda yen ayen ë cieŋ dai, wok cïn agɛm wok cu woi kuan ë cieŋ thïn, ŋakuei ke cieŋ den la wai wai. Wundït anɔŋ të ya nhiaar pan aŋakuei në jur ëbɛ̈n, cieŋda ku dïïtda anhiɛɛr baai keek, acïn raan ë päl këde woi kuan ë cieŋ biöök ë tëwën. Wok adui ke cieŋ, wok amin ke pan buri, thiëëda yen ayen ë cieŋ dai, wok cïn agɛm wok cu woi kuan ë cieŋ thïn, ŋakuei ke cieŋ den la wai wai. Wundït anɔŋ të ya nhiaar pan aŋakuei në jur ëbɛ̈n, cieŋda ku dïïtda anhiɛɛr baai keek, acïn raan ë päl këde woi kuan ë cieŋ biöök ë tëwën. Wok adui ke cieŋ, wok amin ke pan buri, thiëëda yen ayen ë cieŋ dai, wok cïn agɛm wok cu woi kuan ë cieŋ thïn, ŋakuei ke cieŋ den la wai wai. Ba jɔkë dai dhiëŋda ku nuɔmda ku cieŋden ye baai nhiaar, cieŋden ë wun ë kuc acie dït pan bur. Wok adui ke cieŋ, wok amin ke pan buri, thiëëda yen ayen ë cieŋ dai, wok cïn agɛm wok cu woi kuan ë cieŋ thïn, ŋakuei ke cieŋ den la wai wai. Ba jɔkë dai dhiëŋda ku nuɔmda ku cieŋden ye baai nhiaar, cieŋden ë wun ë kuc acie dït pan bur. Wok adui ke cieŋ, wok amin ke pan buri, thiëëda yen ayen ë cieŋ dai, wok cïn agɛm wok cu woi kuan ë cieŋ thïn, ŋakuei ke cieŋ den la wai wai. Ba jɔkë dai dhiëŋda ku nuɔmda ku cieŋden ye baai nhiaar, cieŋden ë wun ë kuc acie dït pan bur. Wok adui ke cieŋ, wok amin ke pan buri, thiëëda yen ayen ë cieŋ dai, wok cïn agɛm wok cu woi kuan ë cieŋ thïn, ŋakuei ke cieŋ den la wai wai. nyin thɛɛr gam awïc. Ayan wun juëc yar wut pale, ayan ben awïc. Ayan wun juëc yar wut pale, ayan ben awïc. Thɔn Makuën piɛth akai wun ë kon ë kut ke ye thɔn ë yar ayen. Kuën ë dhil kuɛɛr ë darin thɛɛr baŋ Makuën. Kuën ë dhil kuɛɛr ë darin thɛɛr baŋ Makuën. Kuën ë dhil kuɛɛr ë darin thɛɛr baŋ Makuën. Rin thɛɛr gaŋ Makuën. Rin thɛɛr gaŋ Makuën. Ayan wun juëc yar wut pale, ayan ben aŋu. Ku thɔn Makuën piɛth akai wun ë kon ë kut ke ye thɔn ë yar ayen wasia. Ayan wun juëc yar wut pale, ayan ben aŋu. Ku thɔn Makuën piɛth akai wun ë kon ë kut ke ye thɔn ë yar ayen wasia. Makuën piɛth akai wun ë kon ë kut ke ye thɔn ë yar ayen wasia. Makuën piɛth akai wun ë kon ë kut ke ye thɔn ë yar ayen wasia. Ke ye thɔn ë yar ayen wasia. Ke na wun ë kut aduɔl nyuɔ̈th ka nhiaar bɔɔl ke dhɛl adhiɛ kɔc ë piööc. Ke na wun ë kut aduɔl nyuɔ̈th ka nhiaar bɔɔl ke dhɛl adhiɛ kɔc ë piööc. Ke na wun ë kut aduɔl nyuɔ̈th ka nhiaar bɔɔl ke dhɛl adhiɛ kɔc ë piööc. Ka jɔl ë diɛɛr ku nyuc ë many ë deŋ abï dhiɛl awɛl wɛl lɛ. Ka jɔl ë diɛɛr ku nyuc ë many ë deŋ abï dhiɛl awɛl wɛl lɛ. Kena gul në kut aduɔl jök anhiɛɛr duɔl ke dhiɛl ke thiɛk kɔc piööc. Kena gul në kut aduɔl jök anhiɛɛr duɔl ke dhiɛl ke thiɛk kɔc piööc. Ka jɔl ë diɛɛr ku nyuc ë many ë deŋ abï dhiɛl awel wel lɛ. Ka jɔl ë diɛɛr ku nyuc ë many ë deŋ abï dhiɛl awel wel lɛ. Ku ya bï dau dhïrï piny, ku bɛ̈n bï ya dai, thɔl aye bɛ̈n panda bai. Ku ya bï dau dhïrï piny, ku bɛ̈n bï ya dai, thɔl aye bɛ̈n panda bai. Alan tiɛn ë kuiy, ku jam loŋ, ke wun ë Bol ma keny ma run, ku ma thuɔɔt, ke bɛ̈ny akɛm ke nyɔk. Alan tiɛn ë kuiy, ku jam loŋ, ke wun ë Bol ma keny ma run, ku ma thuɔɔt, ke bɛ̈ny akɛm ke nyɔk. Rin thɛɛr gaŋ akuc acï bï puɔ̈l ë liu, ku ya nyic puɔ̈l pan thɛɛr. Rin thɛɛr gaŋ akuc acï bï puɔ̈l ë liu, ku ya nyic puɔ̈l pan thɛɛr. Ai, dït ë pan bï cï piɔ̈ɔ̈th ë ɣööc cï dööl. Baai dït ë pan bï cï piɔ̈ɔ̈th ë ɣööc cï dööl. Yak wɛ̈ɛ̈r aliɛm, bï la Mithï. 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 Ë ben kuny nhïm thïn, yak wɛ̈ɛ̈r aliɛm, bï la Mithï. Amen. Wɔ wɔdhie wɔ la diu. Wɛ̈t ë Nhialic ajam guŋ Isaiah. Isaiah ë ka yöök, guŋ Isaiah ë ka yöök, ku lueel, juɛ̈rkï paan cï riääk, we cä keek lɔi, ba baai ba juiir, lakï pïïm nïïm, pïïm cï ke waan, ku calkï kɔc, bï kɔc bï bɛ̈n baai, luɔikï wooc, ku luɔikï pïïm, ku yiëkï baai, ku ɣɛn a Nhialic, amï tɔ̈ ɣɔn week. Yen ka luel Bɛ̈nydït në ëköölë, buŋ Isaiah, Isaiah jam ëkööl Isaiah 53, cuk 11 le 12. Yen ka jiɛɛm wɔk në ëköölë, piny paan Bor në ëköölë. Nhialic awɔ cɔɔl, aluel mɛɛrkï many nhial, bï kɔc bï bɛ̈n, kɔc ë kuk, kɔc cï lɔ IDP, Kɔc cï lɔ nu wuöör yiic, cï wuöör cï miööt, kɔc cï aboor ke cɔu. Aluel ë luɔi kë baai, yen ŋa luel Bɛ̈nydït, aluel we cä keek both, wek abï ya bï referral looi, yen ŋa luel Bɛ̈nydït Yakoba në man ë leŋku. Nhialic cï nhial cak ku piny ku bäär ku käŋ kedhie ke tɔ̈ në keyiic. Yïn cɔlku në ye luɔi piɛth ca juɛɛr wook në ye kööl ë Bɛ̈nydït. Ee yïn ke loi ɛn piny de baai dït në ye kööl ë piny Bor. Yïn Bɛ̈nydït, yïn man cï kɔc yöök në Baibol yic, buk baai buk juiir, aca lueel Bɛ̈nydït, buk bɛ̈n baai, buk bɛ̈n paanda, wɔ cï bɛ̈n piŋ nïïm. Wɔ cï bɛ̈n ɣɔn cän baai ke riääk, wɔ cï many mɛɛr nhial, ku yïn ke cɔlku, ba bɛ̈n ba wɔ thiëëi, thiëëi wɔɔk në rɔŋda kɔ̈u në ye manë, thiëëi wɔ paanda, agoku pur, yïn Bɛ̈nydït, ku ago ɣok kuɔn cï ke thiëëi wei ruɔɔk yiic, agokï bɛ̈n paanda, wɔ nyɔl ruɔɔk yiic Bɛ̈nydït, bär piŋ wɔɔk, yïn cuk leec, yïn cuk nööm Bɛ̈nydït, në piŋ piŋ yïn röt alɔŋda, ku tɔ̈ tɔ̈ yïn wën wɔɔk. Dɔ̈ɔ̈r de Yakoba ë bɛ̈n baai, në akööl ë maŋ wɔ cin Bɛ̈nydït, Nhialic de baai cï thiëëi, Nhialic de baai thiëëi, Nhialic acä thiëëi cï bei. Yïn cuk leec ku yïn cuk nööm, cä wɔ gɔl ye luɔi ë yïn ku buk thöl yïn, në rin wär rin kedhie rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Ayen apiɛth. Ke këda kënë commissioner guɔ tem, ke wɔ bï Ayuen Manyaŋ Awëër abuk pär, bï laŋ wɛ̈t thëteet nyɔɔt bï lueel, wɛ̈t cä kec de geŋ tök, pär Ayuen, Ayuen Manyaŋ Awëër, ë Sultan. Wɔ nyic anɔn akɔ̈l atɔ̈ tën kënë. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ca muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jël. Ayen yïn paan Bor cï guiëër ënë, aca kek leec arëët, ke cï paan Baidït ta, ë cï ta ke këde. Ye tɛ̈ paan Baidït ke kër paan Bor. Na ye kër paan Bor, ke kë yï wɔ bɛ̈ɛ̈i ënë bä bï ŋïn, ayuk lueel ë kënë këda wɔdhia. Ku na ye këda wɔdhia ku ca gɔl ë luɔi, kɛn cï la tueŋ ke wek kïn bɛ̈n. Yen ka yen adir kɔ̈ɔ̈c ke 7. Ayuk lueel ke bä bï ŋïn ka dir ke 7 na cï dik, ke we wɔ jäl yɔ̈ɔ̈k lak tueŋ ë dik, ku ke kër paan Bor. Na nɔŋ kë kën dik, ke kë kën dik abä lëu wɔk akënë akën dik kënë abï jau. Ke kë bï jau, ë ka ber ku jau thoŋduön. Man we cuk leec bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku kë gɔlku ënë, ë gɔlku ke këda wɔdhia. Na nɔŋ kë ca ŋïn kë kën dik thïn, ke jɔ̈u ɛn, ku yen ka bän luui, ku yen ka bïn la luui rin ke Bɛ̈nydït. Malëŋ Aliɛɛr ke chairperson, MPs ke Jonglei, ke kedhie, kɔc dïït ke paan Bor cï bɛ̈n tënë, bäny, wek kɔc dïït ke paan Aŋakuei, ku jël aa kɔc Baidït wedhie, ë lon ë ya kököl, ya kököl piɛth arëët, ya kököl piɛth arëët. So wek kɔc paan Aŋakuei, wek kɔc paan Aŋakuei, yak musakafin, yak musakafin, yak generalat, yak generalat, yak kɔc looi ŋɛk ke lon thiinde, yak kɔc looi ŋɛk ke kë thiinde, ku jël aa mïthkuɔn tɔ̈ bï yiic, ku jël aa mïth tɔ̈ ɣeer. Wän kɔc tɔ̈ Juba kenë yï Nimule ku yï të thiɔ̈k East Africa. Kɔc tɔ̈ Juba, kɔc tɔ̈ Nimule ku jël aa të cït South Africa wala East Africa. Aya kököl kë ca gɔl. Aya kököl kënë. Ku akököl. Ku akököl. Acä abun acï nyiɛɛi lueel apiɛth. Acä abun acï lueel apiɛth. Ku kɔc ke tak kënë. Kɔc ke tak kënë. Aa lueel cï buŋ Daniel cï kueen. Aa buŋ de Daniel acï dhil kueen. Ɣɔn le Daniel ë kueen adë ke cï Nhialic lueel, kenë nebi, na de ke baai abï dhil guëër yic wäär cie kɔc kök. Ɣɔn cän ye gɔ̈ɔ̈r buŋ de Daniel, lan adë ke baai abï dhil guëër yic të cïn kɔc kök. Ku bï Jerusalem abï la yï. Ku bï Jerusalem yï. Paan Baidït abï yï. Paan Baidït abï yï. Bä wɔ cït. Bor abä lɛ thok, Kenya abä lɛ thok, gääu ke wut. Run wäär cï lɔ pɛn 7. Run wäär cï lɔ pɛn 7. Goku paan Bor cɔɔl. Goku paan Bor cɔɔl ëbɛ̈n. Ku bï ku Baidït. Ku bï ku Baidït tënë. Ke ca lueel alä. Ku ë ca lueel. Ake paan ya Aliɛɛr bɛ̈ɛ̈r. Ku ë paan ya Aliɛɛr bɛ̈ɛ̈r. Ë paan ya Aliɛɛr Kuai. Ë paan ya Aliɛɛr Kuai. Ë paan yï Kuɔl Manyaŋ. Ë paan yï Kuɔl Manyaŋ. Ë paan ya Gäu Jɔŋkuc. Ë paan ya Gäu Jɔŋkuc. Ku jël aa nɔŋ raan cä nɔm määr, ka cie kuɔi. Na nɔŋ raan cä nɔm määr ka cie kuɔi. Ë Baidït kënë. Ë Baidït ëbɛ̈n. Rin. Rin. Yen ke baai dït. Yen ke baai dït. Aya ke köl ë köl aye nyuɔɔth. Aya ke köl ë köl aye nyuɔɔth. Ku Bor abï jäl bɛ̈n. Ku Bor abï jäl bɛ̈n thïn. Abï jäl bɛ̈n thïn. Abï jäl bɛ̈n thïn. Ee kënë wek challenge wek kɔc payam kɔ̈k. Ee kënë ee kë cɔl challenge wek kɔc payam at kɔ̈kkë. Yïn Jalle. Yïn Jalle. Mac ke cï kony de. Mac ë kony Jalle. Yïn Makuac. Makuac. Yïn Anyidi. Yïn Anyidi. Yïn Kolnyaŋ. Yïn Kolnyaŋ. Ye ŋa tit? Ye ŋa bɛ̈ɛ̈r tit, mac ë kony? Mac ke cï kony. Mac ë kony. Man wek, we lecu keek. Man wek kɔc baai dït cie kën gɔl, we lecu keek. Mayɔm yïn lɛc arëët. Mayɔm Ateny alec kɔ̈r arëët. Acuc, aye juiir ya kököl. Aye juiir ke ya kököl. Ku lɛ̈k kën Mayɔm yï kë cï rɔt bï lëu kënë. Ku lueel a Mayɔm acï rɔt bï lëu kënë. Ë rɔt lëu man an cï ya lueel. Ë rɔt jäl lëu an cï ya lueel. Mabruk. Mabruk Mayɔm Ateny. Yïn ka nyic kɔcku arëët than me. Yïn ka nyic kɔcku arëët në ɣɛn. Man an mit piɔ̈u arëët. Man an mit piɔ̈u arëët. Ë muaar ba yïku lueel. Ë muaar ba yïku lueel. Ku ayïku lueel kedhie ke Bor. Ku ayï Bor kedhie lueel. Ayï Kuɔl Manyaŋ aye lueel. Ayï Kuɔl Manyaŋ lueel. Makuën Luɛth aye lueel. Ayï Makuën Luɛth lueel. Ayï bäny ke tɔ̈ barlaman yïk lueel. Ayï bäny ke barlaman kedhie ayïk lueel. But acïn raan cï kɔc jäl bɛ̈i bï kë cït kënë bï cɔl looi. Acïn raan cï kɔc bɛ̈i ku bï ye kë cït kënë bï cɔl looi. Amen, mabruk. Mabruk, mabruk aleikum. Cie kënë cï rɔt lëu paandu. Cie kënë rɔt lëu yïn bɛ̈ny Anɔn Akɔl. Lakë tueŋ. Lakë tueŋ. Ku jäl daai de paan Bor cï kör wek kuany cök yeŋu tiit. Ku jäl daai paan Bor lan cïn kör wek kuany cök yeŋu tiit. Wek cä ke leec rin ke Nhialic. Wek cä ke leec rin ke Nhialic. Tɔŋ dara ka ba kure miati, ban gith ba lar thïn. Ɛn ke an piɔ̈u miɛr. Yen ɣɔ̈k ca thou ruɔr ëbɛ̈n, ku man thiɔ̈c en ee kënë looi. Ɛn ë dɔ̈ɔ̈r ke lɔŋ cï rɔt ya bï thɔn ya ben ciëu thïn. Ee yen kar ba lueel we baai. Looi ënë, ee woc, ee wony puɔ̈r. Ke ban alando ciëën ënë, na pur rɛu ku ënë, ka bï lɛc ku ciɛm keek. Kënë ka loi wɔ wony. Yin jam ɛn thïn ɛn ke raan information. Committee mu wony. So ayuk lɛ̈k we baai. Anyuc ke we Buɔɔr ku we kɔc we miöc arëët we lääu cin ku we luui ku loi rɔt. We wony tuŋ ku thok. Can bï rɛu ku abï lääu bï pur. Bï baai bï pur. Ë mɛth mïth kɔ̈k acï jäl a kuru Madina, ke cïn wɔ baai. Wɔ cie pur. Ake ɣec tök ke ɣɔc ka mïth ke kuru. Ku na nɔŋ ku baai, paan abuk looi, ke mïth acïn kuru dɛn bï tɔ. Ye kuru loi ku baai roi ku rɔm. Ku dum ka pur. Ke thiëëdï. Ɛn ke Secretary General de paan. Kë tueŋ paan Bor cï guiir ëbɛ̈n cï wɔ neem pan nɔm ë kööl acuk leec. Ku ye köölë, raan nɔŋ piɔ̈u bï ŋɔ̈ɔ̈r paan Aŋakuei, ku raan bɔ̈ ciëën athöŋ kedhie, we cuk leec. Na buk gɔl, guɔp gɔl lɔŋ, guɔp, Abuna Canon John Majöŋ Biöör, yen abuk cɔɔl, guɔp ŋaar lɔŋ, ku ca yen dek atɔ̈ bɛ̈ny. Awɔ cak muɔɔth rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ai, awɔ ka ke wɔ Bor. Wun ɛn läŋ, läŋ wɔ tëtï bu jal la bu rɔl la tïŋ. An acï thii, ku luɛl na këdït Aŋakuei looi. Na däk wɔ wɔ ë mïth wɔ dhiak, ku kɔc dït ka Aŋakuei ke kɔ̈k, na yï ke, na cï ke tɔ̈. Aluɛl atëny luɛl tɔ̈ nɔ, ku aya ŋö, go lɛ̈k abec, go lɛ̈k John Play, kek aa kɔc dït ka Aŋakuei. Luɛl këdït Aŋakuei adäk acï bï looi ke ke kɔc dït ke baai ke ke liu. Aluɛl na de kek ke këde Aŋakuei, ee këden, këde Bor ëbɛ̈n, ee këden. Ɣok aa kuany ŋö ca we piŋ lueel aa ke bec. An, ku atany ëbɛ̈n, aman aya piɛth arëët. Ee John Play ke ca thiëc, go lueel aa ke jam kënë John Ajak. Ya thɛɛr dɛ bï bɛ̈n. Ke ka yöök akën alëu akën bɛ̈n. Athiɛɛi nɔn pïïr. Jɔn ënɔn ka juëc cï lɛ̈k wɔɔk. Akɔɔr buk wël ye kek lueel, kɔɔr buk ya piŋ apiɛth. Ee Nhialic ke tɔ cin, ku lueel lɔ, lɔɔr, lɔ nyop jɔŋ wäär cï bɛ lɔ liɛɛl laarë, lɔ kony jɔŋ ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Lɔ kony jɔŋ ŋɔ̈ɔ̈ŋ, kony abɛ lɔ liɛɛr, kony alir bol guaar, kony ajaŋ jɔk. Aba gam, aba gam alɔ. Acï ke lueel ke, ke lueel lɔ kony keek, ke Nhialic ke tɔ cin. Bï lir piɔ̈u bï nyou, lir piɔ̈u Aŋakuei kën guaar, ku ye lir piɔ̈u paan, ku jak paan Bor kedhie, bï ke bï cuɔny. Wäär kɔ̈k wuɔ̈ɔ̈r abɛ̈n wäär, ku lek paan bï cem Nathaniel. Ku yen acï cɔɔl Jɔn bï lɔ aya, go lɔ. Na leer ke kɔ̈k wuɔ̈ɔ̈r acï ke yen käŋ ke dhïc. Alueel week, na kaarkë bä bɛ̈n Bor, wek thɛɛk woŋ, bä woŋ theek, na bäkë Bor, acïn woŋ gut, acïn woŋ näk, bï kɔc akuma dhil, acïn duëër ben looi, acïn woŋ ë bïk a ben looi. Na kɔn bä bïk a looi, kï lɔɔr ku ɣɔc woŋ ë jɔ thok nɔm, ku bïn bïk a looi ku duɔl woŋ ben nɔm, bï jak woŋ theek. Acïn woŋ raan de ben bɛ kual, alɛ̈k ku la bɛ̈n Bor në ke piɛth arëët ke piɛth. Ee kë cï lɛ̈k wɔɔk kënë ke dhïc. Acï ke lɛ̈k wɔɔk. Man lɔ̈ŋda bä jal liep thok, ku ke akäŋ, abuk ke dhil piŋ, ka ye kɔc dït ke lueel, ë Nhialic lɛ̈k keek ku yï ke lɛ̈k wɔɔk, akɔɔr ke buk ya piŋ, ku buk ke riɔ̈u. Athiɛɛi Nhialic pïïr, apiɛth lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda, cɔl arëët tënɔŋ yïn. Nhialic Abraɣam, Nhialic de Yithak, Nhialic de Jakop, aya lɛɛc cïn wɔ bɛ ŋɔ̈ɔ̈r agut tën cï köölë, awala jik Nhialicda athiɛɛi. Yen arɔŋ cï rɔt gɔl të piny cï Aŋakuei gɔl Nhialic pïïr. Ee yïn ka lëu bɛ̈c dɔ̈ɔ̈r bä tääu, bɛ rɔŋ bɛ rɔt lëu në yïn, ku bï thök në yï, Ku paan Bor Bɛ̈nydït, ke lëu paan Bor ë kuny, Nhialic de athiɛɛi. Bï paan Bor bï kënë looi Bɛ̈nydït, bï dɔ̈ɔ̈r bï dhil tɔ̈, Nhialic de rɛɛm. Ee yïn guɔ kony Nhialic pïïr, yïn guɔ ya yiën käŋ ŋäŋ cï kuɔ keek, agut en ë gup kuɔ. Buk lɔ̈ŋda gɔl ë yïn, ku buk thöl ë yïn, rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ee yen, yïn cuk leec arëët, John Majök. Agut cï tënë ku cuk piŋ ë tɔŋ, John Majök, ŋit raan dïït ë käk Nhialic. Wɔ bï raan dïït kɔ, raan dïït baai në, raan dïït baai në abuk pär, Sultan. Ku ya uncle, Ateny Luɛɛl, wɔ ke Sultan Aŋakuei, Aŋakuei guɔ cɔl, bɛ̈ny Ateny Luɛɛl, yï lor raan dït. Ba wɛ̈ɛ̈r raan dït baai ba bï lueel, acän paandu bï kɔc thïn. Bï Sultan Aŋakuei en, tɔ̈ ë nyin alir kutic bï jäl bɛ̈n. Raan ŋiɛc në Makɛc, Makɛc Kuɔl Kuany, ka bï jäl bɛ̈n, cä Ateny Luɛɛl bɛ̈n. Bɛ̈ny Ateny Luɛɛl, acä bɛ̈n tën ku yen dï ke tök. Akɔc cuk cɔɔl, acän cï raan ëbɛ̈n bï jam. Akɔc cuk cɔɔl go Sultan jäl bɛ̈n. Kɔc cuk cɔɔl, wɔ cï bɛ̈ny Mayɔm Col ya cuk cɔɔl ke bɛ̈ny Pathuyith, wɔ cï bɛ̈ny Nhial Mayan cuk cɔɔl ke bɛ̈ny Biɔŋ Youth Association, wɔ cï Macar Ayuɛn ke bɛ̈ny Pathuyith Global acuk cɔɔl, wɔ cï Council Malin Ŋaŋ ke bɛ̈ny Biɔŋ Community acuk cɔɔl, wɔ cï Aluŋ Mayɔm Niɔp ke bɛ̈ny Baidït Youth Association acuk cɔɔl, wɔ cï Acäŋ Ajɔ ke bɛ̈ny Jalle Youth Association acuk cɔɔl, wɔ cï Garaŋ Makuac ke bɛ̈ny Makuac Youth Association acuk cɔɔl, wɔ cï Engineer Dɔr Deŋ Ayɔm ke bɛ̈ny Anyidi Youth Association acuk cɔɔl, wɔ cï Ustaz Hallelujah Cɔl Acuɔŋ ke chairperson of Kolnyaŋ Youth Association acuk cɔɔl Juba, wɔ cï bɛ̈ny BCYA Council Akur Ayinko acuk cɔɔl, wɔ cï Ustaz Ŋɔŋ Bɛ̈ɛ̈r, kën akuma den Bor, ke bɛ̈ny BCYA Bor, or BCYA headquarters acuk cɔɔl, wɔ cï Arɔŋ Dunarɔ ke bɛ̈ny Tɛ̈ɛ̈ Juba, bɛ̈ny Twic Youth Association Juba acuk cɔɔl, wɔ cï Aleer Aleer ke bɛ̈ny Duk Youth Association Juba acuk cɔɔl, wɔ cï Cam Acam ke bɛ̈ny Baidït Community Juba ku jɔl a baai në acuk cɔɔl, wɔ cï bɛ̈ny General Biar Kuɔl Ayuɛn, Biar Cau Cau, ye chairperson of Jalle Community acuk cɔɔl, wɔ cï bɛ̈ny Pantiɔn Cɔŋ Kuc, ye chairperson of Makuac Youth Association, I mean Makuac Community, acuk cɔɔl, acie association, akënë bɛ̈ny community. Wɔ cï General Cɔŋ Riɛŋ Makɔl, ye bɛ̈ny Anyidi Community acuk cɔɔl, wɔ cï Thɔn Wal Nyadinyet, ye bɛ̈ny Kolnyaŋ Community acuk cɔɔl, wɔ cï Diktor Aŋuŋ Kuɔl Tiir, ye bɛ̈ny Bor Community globally acuk cɔɔl, wɔ cï bɛ̈ny General Biar Madiŋ Biar, ke bɛ̈ny Twic East Community globally acuk cɔɔl ya, wɔ cï Kulaŋ Mayen, ke bɛ̈ny Duk Community acuk cɔɔl, wɔ cï Deŋ Wuɔr Deŋ Acaŋ, ke bɛ̈ny Greater Bor Youth Association acuk cɔɔl, wɔ cï bɛ̈ny Council Anyaŋ Ŋɔɔŋ Ayuɛn acuk cɔɔl, representative caucus, ku jɔl a wän Matha Thɔn Maŋök, ake cuk cɔɔl. Wɔ cï brother Elijah Manyɔŋ Cɔk acuk cɔɔl, wɔ cï our brother Diɛɛr Thɔn Agɔŋ Athiɛɛr acuk cɔɔl, wɔ cï Ahmed Milgo, ë muɔny Abɛc acuk cɔɔl, our special guest, wɔ cï Johnny Oisa acuk cɔɔl, ke yen ë bɛ̈nydït South Sudan Long Bank, wɔ cï David Manyuɔn Nɛn Ajak acuk cɔɔl, at his capacity, ke bɛ̈ny tɔ̈ tënë ya lueel, wɔ cï Diɛɛr Majuŋ Kuɔl Madiŋ acuk cɔɔl, ku wɔ cï Council Lɛk Pancol acuk cɔɔl yadë, wɔ cï Council Nyaŋ Ajak acuk cɔɔl ëbɛ̈n, wɔ cï Council Kuɔl Kelei acuk cɔɔl ya, wɔ cï Council Anuɔl Deŋ Kuɛrɛŋ acuk cɔɔl, wɔ cï Anyaŋ Madiŋ, ke mɛn baai në, mɛn Baidït acuk cɔɔl, wɔ cï Athɔɔr Bɛ̈i Kueet acuk cɔɔl, our special guest as well, wɔ cï Diktor Biöör Kueer Biöör acuk cɔɔl yadë, wɔ cï Honorable Majur Acol Athou, bɛ̈ny SPLM acuk cɔɔl. Bɛ̈ny wur piny mat, ke ku kɔ̈k bɛ̈n ke la cɔɔl mat. Wɔ cï Agɔn Jɔn Wuɔi acuk cɔɔl, wɔ cï Chief Sultan Awel Deŋ Col, bɛ̈ny Wuɔi Pakeer acuk cɔɔl, wɔ cï Malaŋ Ayuɛn Mawer, Ee bɛ̈nydït Paramount Chief Bor community, ee cuk cɔl bɛ̈n, wɔ cï Honorable, yen ë bɛ̈ny baai, Honorable Commissioner, Bor County, ku yen ye host of Jonglei State County, acuk cɔl ë ka tɔ̈ wɔ kënë, wɔ cï Secretary General Akuba, wɔ cï wɔ block warɛgɛ, wɔ block that. Wɔ cï wɔ block, eh? Wɔ ke cï bɛ̈ny, ku ye Secretary dït Akuma Junub, ku ye mɛnh baai në, Abdullah Gau Jɔŋ ku ye cuk cɔɔl, wɔ cï cɔɔl Jɔŋ Ariɛk Thɔn, ye raan dït baai në, paan ë baai dït ë cuk cɔɔl, wɔ cï Professor, ku ye former chairperson Bor community, Professor Ajuc Maguar ye cuk cɔɔl ëbɛ̈n, wɔ cï uncle da, ku ye raan dït Akuma Junub, ku ye raan dït baai në, General, raan dït Jalle, I'm sorry, General Kuɔl Nyuɔn Gau. Wɔ elder, ku ye bɛ̈nydït Akuma Junub, cï kan lui, wɔ de kë lui man ë cuk cɔɔl. Wɔ cï Honorable Biar Deŋ Biar, Biar Deŋ Rit, Honorable Mayor, ya lui paan Aŋakuei Meselu, National Parliament, ë cuk cɔɔl. Wɔ ke cï, wɔ cï Diktor Kuɔl Wël Kuai Kuɔl Wël, ku ë pɛ̈n tɔ̈ wɔ kënë, Diktor Kuɔl Wël Kuai Kuɔl Wël, ë former chairperson of South Sudan National Bureau of Standard. Acuk cɔɔl ku mɛn baai në, wɔ ke cï Honorable Counsel Deŋ Tiɛɛl Ayuku Kur, our national MP. Ë cuk cɔɔl, wɔ ke cï Honorable Diɛɛr Maleng Aliɛɛr, wɔ national MP de Bor County, wɔ nyi constituency tɔ̈ thïn, atɔ̈ në cuk cɔɔl, wɔ cï Honorable Deŋ Dau Malek, our national MP representing Twic East, ë cuk cɔɔl ya bɛ̈n, wɔ cï Honorable Thɔn Leŋ Deŋ, a national MP representing Duk, ë cuk cɔɔl, wɔ cï Honorable Nyankeŋ Nhial Macït, ku raan baai në, ku national MP, ë cuk cɔɔl lui diɛɛr Meselu, wɔ cï Honorable ke nyanda, nyan cï rëër nhiam wɔ baai në, Atɔŋ Kuɔl Manyaŋ Cuk, a national minister of Trade and Industry, ë cuk cɔɔl bɛ̈n, wɔ cï Honorable Michael Makuei Lueth, our national MP, ku ye national minister of Information, Communication and Postal Service, ë cuk cɔɔl bï bɛ̈n ya, wɔ ke cï Miss Gitau Biau, nyan Unit representing Army's Jonglei State, ë cuk cɔɔl, wɔ ke cï Simon Akuei Deŋ Gudakal, yen ke muk South Sudan National Revenue Authority, yen ke Commissioner General, ë cuk cɔɔl bï bɛ̈n, wɔ ke cï Elijah Alil Kuai Kuɔl Wël, ë Managing Director of Media Authority, ë cuk cɔɔl, wɔ ke cï Honorable Diar, Doctor Riek Gai Kok, Governor Jonglei State, ë cuk cɔɔl through Commissioner da. Na kën jäl bɛ̈n, Commissioner da jäl bɛ̈n, në nyin akuma bɛ̈n. Ku wɔ ë tënë. Ë kɔc ka yïk kueen ake cuk ke cɔɔl. Ëna cï la jam alɛ, ku cuk wïc lui represent ka rac tɔ̈ wɔɔk. Ake buk lɛc yïn ë cuk cɔɔl, ku na la jam në liu alɛ, ke dhamanda ka liu. Ku këdan cɔɔl wek, wɔ week, ë ke de ca ŋic ciëën. Kë cï bɛ̈n ënë, ë të de kɔc diäär buk ke pär bï jam. Acan nyic kuɔn ë kɔc bï dhuk Juba, kuɔn ë kɔc bï dhuk Madiŋ, kuɔn ë kɔc kɔ̈k bï döŋ baai ënë. Ee kënë yï kɔn ku lëu ë kɔc kuɔ, ku acä lueel yïn muany Aŋakuei, ku kën wïc pär ba jam alɛ, yen ke tëër ka lueel ke kënë. Ëmɛn ɛn bï Sultan ba cɔɔl, yen ye bï pär Salatin, bɛ̈ny Makei Puɔl Kuany, yen ka bï Salatin bï Meselu, bɛ̈ny Makei Puɔl cä yen de ke tök bïn baai, bïn aluɔɔr paandu. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek kɔc paan Bor, wek ca muɔ̈ɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït. Na bï kɔc ëtënë, kɔc abɔ̈ Baidït, në kë ye Baidït lueel ënɔɔn rɔŋden, ë rap ka ye rɔŋde, ka ye rɔŋden, ë ka kɔɔr ye ke cɔɔl, gup ku dɛɛr. Yen ka bï kɔc, yen ka ye wɔ kɔc cɔɔl, bï bɛ min alɔ të diu, ka ka bï juak ku luel aluɔi loi wulë ka cïn, ka cï ka guum bɛɛr riääk. Wɔ, acïn kë dït yïn paan Bor, awek a cɔl kueek, ba ku buk kë cï looi, buk nyuɔɔth wek. Yen ke cak diɛɛr. Ɣɛn jam alɛ. Man looi kënë. Alueel rap. Bï rap bï tɔ. Bï ku dɛɛr bï tɔ. Na ye rap bï dɛɛr luɔi pɔ̈l. Ee, cï kaŋ ke, acä jam lɔ mabor, kë ye cöu bɛ̈n. Ee kɔn ku, ee ku buɔɔr aa ke cöu. Ee ku dɛɛr ka ye ke cöu. Yen ka ca bï bɛ̈n nɔn nɔn ë bï ë ŋɔ̈r mu. Yen ka rɔt mar wään ba bï luui ya ca bï bɛ̈n cök pïïr, bï pïïr. Ë të tiɔp, të cï piu. Rɔ̈ɔ̈k wään ë ya të buɔɔr ë puur rap, ku ë puur ku dɛɛr. Ku ɣɛn bɛ look man ke bɛ ca bï jäl kɔ̈ɔ̈c. Ku jäl kɔ̈ɔ̈c kɔ̈ɔ̈c ku buɔɔr jɔl bɛ la kɔ̈ɔ̈c ë ciëën ë tïc. Ë ya lueel akën ënɔɔnë, Mathai jɔ tɔ tëde bɛ̈n bɛ yen tïc ë ya cï man yen tɔ ënë. Ku na mɔc duɔ̈ɔ̈r jam ë bï kɔ̈ɔ̈c ke bï ka guiir. Ke mɛn ë cïn ya cam bï bɛ̈n ke bï kɔ̈ɔ̈c ë tëde buɔɔr. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ë ke kut ka nyïïn. Acie kë cï kuëëc ta, ku acie kë piɛth cï lueel acï tik. Agut en man ë ŋuɔ̈t en jam aye wën ë guɔ nyuɔɔth ke kïn ë thok tuun, ku na cie thok bä tuun nyɛɛk ë bä lueel ka yïn ë. Kë nyuɔɔth yen man ë kïn ë thok tuun man raan ë jal jam ka ca kuöc lɔ ca kun ca luööŋ wulë ke bï cɔl thok. Yen ka ye wɔ kɔc cɔɔl ke yen ke bɛ̈ny. Ee yen apiɛth, wec rɔm bɛ̈n, ku dɛɛr cɔm thïn aca piŋ nɔm Sultan, bɛ̈ny Makeny Kuɔl Kuany. Ku cï tënë duɔl tueŋ apiɛth, raan bä cɔɔl, ɛn bɛ yen muk project ë wec ɛn ku dɛɛr. Abä cɔɔl bɛ̈ny Mayɔm Atɛ̈ny Wai, yen ke chairperson of the project, ë Jaraŋ Kuei Pam Pɛn project. Project rɔŋ dom Paan Aŋakuei. Yen ka bä cɔɔl. Baba Jacob Makur, bɔn ŋa lum awele, bɔn lum jali live. Ee yen, shukran, yawa. Makur, Makur. Commissioner Pan Bor, Honorable Guy Makur, Mayor Bor Town, Achang Machar, Doctor Malong Alier, Makur. Honorable Biar David, Doctor Ramon Kwalti, Makur, ready? Our state MPs present. Makur. Nyin kuɔni. Hello? Bɛ̈nydan community. One, two, three. You ready, Makur? Mabeu, Makuën Ajak. Acting Paramount Chief, Anon Akol. Man yen ë bɛ̈ny Baidït tɛ̈n. Ŋɔ̈ŋ. Makur go, Makur go. Abun. Jɔl amɛt kuɔn cuk ke cɔɔl, bän ke röt thii. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lɔ jik. Ë kë loi ku ëköölë, kënë ë dɔc taal, alɔm anë run kerou, kë lui thïn. Ë pɛk bɛ̈ny Aŋakuei ë dhamande nɔnë, raan ë cɔl Philip Jɔŋ Muɔc acï tɔ̈ kenë wɔɔk. Ku të piŋ en ë tɔŋ en, ë Thomas Kilei, John Kilei. En ke thiëc wɔɔk ë tën kënë ɣɔn wa cath ɣɔn ë Mabun Arou. Wa ke yɛn Aliɛɛr, ku wa lɔŋ raan cï nyin jäl tënë cï nɔ̈k kenë mɛnhde, awalan, Biöör Aliɛɛr Kuk, ai bɔ̈ ku baai, ku bɔ̈ ku yï wɔɔk, ku luel week, takë kënë panë. Abï kɔc aa col lööny wei, ka cï bï ya yiic. Kɔc aa bɛ̈n tënë kɔc aa tur, ku acïn dɛ kɔc muk ë miɛt. En ka cïn Aŋakuei bï la mat ë nyïn kënë, ku luelkë rɔŋ thɛɛr ɣɔn yen ee kënë kou. En ka bï cuɔr ago kɔc aa pur kɔc lääu. Puɔ̈r alɔŋ ë jɔk ɣɔ̈k, ayek mai adä, aye cɔl puɔ̈r aya. Ë caŋ ajiip, agut cï rec aya. Ayek mai. Ë ka ke tɛ̈ɛ̈u ke rɔm tui, go kɔc pur, go keek aa gël, duŋ ken ke aa gël ë mai. En ke tɛ̈ɛ̈u rɔɔr. Kɔ̈k thii kɔ̈k aa jɔl tɔ ya. Kan kïn guɔ lɔ tueŋ, lɔ cïn wɔɔk lɔ. Kë bɛ̈ny ɣɔn yen ë gɔl eenë, ku acï tɔ̈u wɔ yiic. Aban commissioner lim, ku ba we lim wedhia ba röt jɔt, ku buk gam a minute of silence, ku buk lɛ̈k en këdun ɣɔn ca waan, akuanyku cök. A minute of silence for him. Yïn Philip Jɔk, të cï lɔ thïn. Gɔl Makur. Këdun ɣɔn ca gɔl. Loku bä. Acuk lɔ̈k looi. Yen ka cïn wɔ dim kuɔ̈t ëköölë Baidït. Ë të tɔ̈ yïn thïn, yï wɔ gɛ̈i Nhialic, yï lɛ̈k Nhialic, yï wɔ ca piɛl gup thöl kënë. Wek ca ke leec nyuɔɔth ca. Ɛn cï bï bɛ̈ɛ̈r, project acïn feasibility study ë looi, ke kën Baidït ëbɛ̈n. Wɔ lɔŋ Biɔŋ, cän de tëtui alɔŋ 5.6 kilometer. Aŋakuei cän de alɔŋ 9.9 kilometer. Pathuyith alɔŋ 8.7 kilometer. So far, ma cïn wek lɔ, Aŋakuei lɔŋ de, acïn bush clearance ë team acï ke nyaai cï man acïn wek ke la tïŋ, agut cï wudun de kën Biɔŋ. Ku geet ë jal ba lɔ Pathuyith, Pathuyith abï lɔŋ de thöl ëköölë, 8.7 kilometer abï thöl ëköölë. Pathuyith ya, acä dït ken ke 7 kilometer acï ke laar, atɔ̈ man ë Mathiaŋ. Atënë kek. Biɔŋ ë jaath, atit jaath, man ë jam de atɔ̈, ku atit gët. Sultan atɔ̈ tën kënë. Yen ko. Biöör ɛn atɔ̈ tën, ë jam de acï ɣɔɔc, ku gen Pathuyith atit, aye yom atinen bï bɛ̈n yom talata, ke ka bï geth abï thalamu, ku bï tit abï looi ya. Ŋɛɛ abï tëde jäl alɔ kë jël dɔm, cï man ŋɛɛ cïn aŋö kuɔl tïr ë lueel. Aŋakuei, cuk wei ke piny acï ke tëë bɛ̈n, kɔ̈k acä ke tïŋ në ke cï ke wɛɛc piny, ku kɔ̈k aŋoot ke ke lɔ piny, ku kɔ̈k aŋoot ke kut keek. Yïn bɛ̈ny Makec, ka kut keek akɔɔr ke bï tɔ̈ agut cï yom arba, aye yom kamis, ke gɔl ke wei ke piny ka cï döŋ wei. Yïn paan Bor cï guiir ka ka cuk ke kuɔ̈t tïï ka wei ke piny. Ku kë jäl wɔ we cɔɔl ëköölë, ë buk nyuɔ̈th week kë cï Aŋakuei looi. Yïn paan Bor. Ë kënë, ë buk kɔc gël, yen kɔc Bor. Ëköölë, ë buk we lɛ̈k kë cuk lëu, ku kë cuk thuëët këdɛ̈ɛ̈ku, ku ayen wɔ we jal lim, ku we ye baai, ba wɔ kony. Kuny yen, alɔŋ kɔc cï gɔl nhial, cï thɔn agɔl acï gɔl, alɔŋ kadiäk ken cï ke bɛ̈ɛ̈i, wïc thɔn yïn cuk leec arëët. Abï këde bï ca la lɛ̈k thoŋde, ku aca ke receive ënë. Raan ë cɔl Anyaŋ Madiŋ, alɔŋ ka thii cï ke juaam ya tɔ̈ wɔɔk, ë wɔ gam 2000 dollar, wek kɔc finance abä ke gɔl. Ke yen jälku kɔɔr arëët ë kuec, ku jël aŋiɛc. Alɔŋ kë thiin dun cï bɛ̈n kënë yïn, kë ba gam wɔɔk, ba gam wɔɔk manɛ, ba wɛn wɔɔk buk kënë lɔ thöl. Yïn Aŋakuei, juëc rɔt, ba të thiin cï döŋ ë, ba lɔ thöl. Alɔŋ të thiin very technical. Aban Alier Majök aba gam 1 minute. Alier bär. Ë ma cïn yal tïŋ ë, tääu kë dhil nhiam amuko. Ë ma cïn yal wɔ nïm lɛɛr rëët. Tääu kë dhil nhiam. Cakë dït tɛ̈ɛ̈u. Ë ma cïn yal. Aywa. Majöŋ Gai bär. Majöŋ Gai, Kara bär. Alir Majöŋ aba pal, a very technical part of this project. Yïn ca gam 1 minute, acan buk kɔc pal. Ee yen, bɛ̈ny Mayɔm Matɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th, ku ka ca leec can ca yiɛ̈n minute diɛ̈ŋ bän ke ka nyiɛc ke lueel. Bɛ̈ny Commissioner Gɛi Makööl Leek ca muɔ̈ɔ̈th, ku bäny cï kek cɔl kedhie, wek ca kek muɔ̈ɔ̈th ë nyïnkuɔn ë. Ɛn ë cɔl Alir Majöŋ Col, an muɔny Aŋakuei. Ku ɛn lɔndiɛn ya looi ɛn mandis. Jal kuc na ye thoŋ cieŋ, ë cɔl du yï ka ye jɔ cɔl ade. Aba jal lueel, ë cɔl ate. Ee yen, na ye wɔɔk ke këriëëc ëbɛ̈n aye yï, akuc cï ke ye cɔl computer or telephone aye yï. So yen ka ya nɛn guɔ lueel aya. Ee yen we baai cï guiir ëköölë, we ca keek leec. Ɛn ë piɔ̈u, ku ɛn cïn piɔ̈u miɛt arëët. Kë can piɔ̈u miɛt arëët, ë pïïrde can piɔ̈u miɛt, can këdiɛ̈n ë luɔi të can en thöl. Lakin na kɛn en thöl, ke ka can piɔ̈u miɛt. Principle dan ë engineer aye lueel alë, your target, kë yen ye kë kɔɔr, kë yïn kënë looi, ë lazima ba yök. Ku na kɛn en yök, ke yïn cï lui fail. Yen wɔ tï, na kɔc juëc ye lueel ku lat ku lueel aka cï rɔt bï looi, acïn kë cï raan looi. Yöŋ na ye tiɛɛr ke ye gam bï looi, abï kɔc kaar ye nhial. Ku na ye kë looi piny, ke lueel aka cï rɔt bï looi, ë röt riööc ë luɔi, acie cï bï lëu. Wään looi wɔ ken, ë ya hitting $1 million, ë kë kɔɔr can ben kɔc. $1 million, ku yöök paan Aŋakuei nɔm, ka cïn paan adë ke yök kït ke diäk ke dollar, bɛ̈i tɔ Aŋakuei. Ke ya lëu dhɛn kït ke diäk, ku aluak acuk bï looi. Ku yï paandu yï käŋ ke cam ë ruɔ̈nic, ku yï ke cam, bï jël dun yï cam ë ruɔ̈nic, ayïkda. Ku kë cï wä luɔl arëët Madina, including ɣɛn raan kääc ë tɛ̈dë paanda tɔ̈ Madina ëbɛ̈n, ku ke tɔ̈ Aŋakuei ɣɔn thɛɛr ëtënë. Lakin atɔ̈ baai ëtënë, ke wɔ loi kɔ̈k kuɔn kɔ̈k. Ku man liu kɔc baai ëtënë, yen ka cie wɔ käŋ loi, aa luak abuk lëu. Ee, kë ba mar ëtënë yadë, wɔ la tueŋ wɔ lui. Ku aa nyic man jiɛɛm wɔ ke, ke den kën guɔ tuɛny, ke ka wei ke piny abuk ke thöl. 3000 ku 3000 abuk kek thöl. Ku na cuk ke thöl, ke wɔ lɔ kuec. Ku kuec cï ke tïŋ aca tïŋ, cïn ka liu. Na nɔŋ mɛ̈th kuɔn tɔ̈, ku raan dɛ̈ ye këde piny wäär, ca wïc wac ë kek la cam. Kɔc juëc atɔ̈ tënë, ku ka rɔt wun ke thiëër ë Juba, ku acïn wëu ke yak ke kur, ku ka pïr. Akë nyiɛɛi cï rɔt dhiɛɛt, anɔŋ kɔc ku cï wëu ke na bɛ̈ɛ̈i rɔ̈ɔ̈k, kɔc cï ke bï luɔi baai ëtɛ̈ɛ̈n. Ku kueer acä bï bɛ loi ŋö ye wɔ ca cam wëu kuön. Ku ka yuk ke bï luɔi baai, yuk ke kuën wek, ke we ye kɔc tɔ̈ baai. So kënë nyaai cï wenïïm. Kuën aa ye tɔŋ kë cï röm, ë cï alum ayɔm ka lueel kë luɔi. Ka cï la bï luɔi ye kɔc kënë cï ke nööm tɔŋ, ke tɔŋ ariääk. Tɔŋ ë kan thök, amiäk kɔc aa jël ŋic piny, ku jël tam tïc looi, ku tam tïc duön yak lɔ ke luɔi ke tɔŋ räm, abï tɔŋ cɔl riääk. Aye wëu kedï, aku wëu aa ke la cam, aku luɔi ke puɔt. Ëna bä cï piëc, të nyiëc yen aa liɛɛr, ade luui. Ben ɛn a wa min bɔl min national project ke government. Ana bï thiin luɔi akuma. Lakin ɛn të thic të kën ɛn ë thöl. Report diɔ̈k jäl thiin nhial të can ë thöl. Ë yok kën lo. Kuan akɔ̈k kɔ̈k cï piëc thiin, yak tïŋ ke thic report. Ke luɔi dhiac ke loi, luɔi ye gɔl. Bï lɔ dë. Ënɔŋ kɔc cï piëc report aye jäl looi akër. Ana thaa kë yen nhial ke auditing ajäl looi, yen ka bï jäl lëu wën raan cï wëu kuön cam, ka kën ke cam. So kënë aa lɔ ke riääk luɔi. Na ka kë bï lɔ dap lɔ tueŋ, ke wek kuany ke tɛ̈k atïŋ ke keek, pɛ̈i ke bï buk report ber thic. Yen ke luɔi gɔ̈k, ku yen ke cï luɔi cɔl lɔ. Ee yen abï thök. Ee yen, na bä thök, ke ka ca tïŋ të looi thïn ë tïŋ. Ku ca ka lueel ënɔŋ bäny cï lɔ rɔt cï waar, luɔi ë juiir. Kë yen baai kueny nɔm alämade, yen thïn ënɔŋ alämade, nyac yeŋö? Acie wär kɔc nyïïn kä. But aye jäny piny kënë kɔ̈k ku luak këdɛn ë ka buk looi. Nɔŋ wuɔ ke wɔ ye mandisi. Acie ye nyou aca tïŋ. Lakin wäär, an ke nyic cien anɔm bï yiëndë. Lakin aca ye juiir wäär ka cï piŋ. Yen ke yän kë cï looi can ba tïŋ. Yeŋa kën ë bɛ tïŋ kënë ya? Ana jɔl an luel an wo ca looi man ka nyic raan yeŋö looi. Ku na ca yen a col cuëër wäär ka cä piŋ. Yen ke yen piaa wäär bï ka looi ba tïŋ wenyin. Ka kɔɔr ke cï döŋ ke kan awuc juëc. Acïn bï tääu ë yekɔ̈u, aa luic ke bɛ̈r ku jël ë ke rou bï thïn. Yen ke kuec kënë, distance ë cï Mayɔm lueel wën, ka kɛn ɛn ë bɛ lueel nɔŋ kɔ̈k, ë 9.9. Ku kë thëm GPS accurate wan kënë. 250 kënë, nyin tök ka ye ɣɔɔc 29 dollar. Wek kɔc yiic bï na tïŋ wek ku ye wëu kënë. Nyin kɔɔrku, wa kɔɔr 13,500 rolls. Rol cït kan ŋɛny cï diktor ke bɛ̈i. Wa kɔɔr 13,500. Ku nyin tök aye ɣɔɔc 22 dollar. Juɔp keek dak. Na la ke yï wan ë wek kɔc yiic bï ka ba nyiëëi, acïn të cuk looi, kë cuk looi ë less than 100,000 dollar. Kë cuk looi. Ku wɔ kɔɔr bï wɔ röt guɔ riɔ̈ɔ̈k, ke kënë acä kɔɔr luɔi. Na cï luɔi la thïn ë gam, ku yïn raan yïn cï döŋ wei wɔ cït kɔ̈k ë election. Na cï wɔ tiaam, ke bɛ̈nyduön ke ke cï tiam. So aya lueel awek, luiku jɔ̈ɔ̈ny wɔdhia ku loiku luɔi, ku të thiin ë kɔ̈k pïïr ëtï, aba jäl paan bɛ̈ny Majök, yen ke raan ë nïïm thïn ëtɛ̈ɛ̈n, ku ke cool thïn, kuan agɔ̈k ku tɔ̈ baai ëtɛ̈ɛ̈n, ku ka kuïn ka lɔ. Ku yen ë lɔ de puɔ̈l Madiŋ ku mɛ̈r ë cök, yen ke lon kaar kënë be wɔ luui wuya. Ku acie lui, raan tök ke kuany Aliɛr abï baai ëtɛ̈ɛ̈n, ku anɔŋ raan cä yök wäär lë, yöŋ cïn mänhdiɛ̈ thïn thith bɛ̈i. Ɛn lɔ luui wän kɔ̈k thith, ku aya ke question. Cï ke këde kuöc looi, ka jɔl kën acä kuöc looi, and you prove it. Because ganun dɛn engineering, këda yï prove bï tïŋ kɔc nyin, ka jɔl gam nɔn adë ke këdu ë yiic. Yöŋ ya kɔ̈r kɔc thith, ku aloikë. So kënë, yïn raan kɔɔr raan thith, ë ca luel këdu arɛɛn anɔŋ my own company, construction company na bɛ̈ɛ̈i, ke wuk bï ke cac acä bï lëu. Because kë ya yuu, aka kɔɔr ke nyin, lakin le ba liu thïn, akën yök thïn, wɔ lui ke wɔ ya akuɛ̈r, ke yɔm atënë ke, an, akut bɛ̈n every day, ku riɛndiɛ̈ thïn kan miɔc yic jal. Lakin na ye company, ke anɔŋ cäŋdiɛ̈, bän a cath. Yöŋ ya kɔɔr ke kɔɔr bï käŋ jɔr, kë kaar, kë thiin duön tök, ë la dhim abï lɔ material kɔ̈th, ku wec akë leec. Awec ca muɔ̈th rin ku wun ku waa ku jɔŋdït lɔ jël. Our commissioner, mayor, ku kɔc cï ke cɔɔl kedhie, ku thöi puɔ̈n yic, ku ca ke welcome paan Aŋakuei. Ɣɛn ke raan cɔl Daniel Majöŋ Gai Abiaar, an ke deputy chairperson Mayɔm Ateny Wai Cök. An cï bï jam arëët. Të col week acä tïŋ, alɔ raan week tëden nïn en thïn alä, ke kë cï tïŋ en ka bï la lueel. Cie kë wäär ye thiëëc ɛn ë Majök looi ëdë ëmënë, ku bï looi adë kën kënë, ku bï thöŋ na, acä la tïŋ, ku acä piŋ tɔŋ kɔc ke technical, ɛn adë kë yen bï thöŋ na. Kë luɛɛl ë kë, tɔŋ week kë wei Aŋakuei, kë cï gɔl në thaa tɔ̈u yïn, aye looi ba thöl në thaa tɔ̈u yïn. Ka na lɔ jäl nhial, ka kököl dɔ̈ŋ bï lɔ ka lueel, ya kököl cï ŋɛk looi kënë wäär. Alec tiim në kɔc tɔ̈ röt yiic, ë wɔɔk tiit, tääkë waya, wën Nhialic nyaŋ Aŋakuei wepiɔ̈ɔ̈th. Alec tiim röt thiic ke cin gaam, ku cɔlkï mɛ̈thkuɔ, ku gɛɛmkï ke cin, buk kööl cït ë kööl kënë, buk dëër, luɔi ke kën kënë, ku Aŋakuei akääc kenë week. Jiëër ɛn kɔc cï man Pathuyith ku Biɔŋ, ai wɔ neem, ku ka ye tëëk, ku wɔ lɔ̈ŋ, ku luelkï luɔikë, ku wɔ kääc wan we, we ca leec, kɛ̈ɛ̈c ku loiku lon kënë. Ɛn cï bï jam arëët. Lon ye lon kaar bï tïŋ cï man cuëëc la tïŋ. Atɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ɣɛn kor ba jäl jam Nhialic cï wɔ ye thöl ku luɛl Aŋakuei. Këduön wäär ca yen ɛn ba looi, yen ka, wan jɔl nyuc baai paandiɛ̈, Nhialic kenë wɔɔk. Ee yen, ë kɔckë ke I running the project, ku committee adït arëët, number of them atɔ̈ tënë maŋ ke ke cin keek, ke committee, we wɛ̈ɛ̈tka, acä tïŋ cä looi, riɛt we piɔ̈ɔ̈th, ba luɔi ba looi. Ali Majöŋ Col, ku jël a ɣɛn ya ke Secretary General, ya ka man ya wärkë. tueŋ kan ëmënë, ku jɔl a committee bï kɔn muk gïric, wek cuk ke leec arëët. Wɔɔk, ayï ka cäŋ kur bä la yï juëër 1 minute, cän nɔŋ kë bä bï lueel ënhial. Kɔc kuɔn cï bɛ̈n makatib hukuma yiic, ŋɛɛr käc maköör ke, wek cak loor rin paan Bor ku rin Aŋakuei. Kɔc cï bɛ̈n, ke kɔc ke Bor community, ŋɛɛr cɔl nu ke, wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek cak loor rin paan Bor. Kɔc cï bɛ̈n ke Sultan, ŋɛɛr anɔn akɔ̈l ke, wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek cak loor rin paan Bor ku rin Aŋakuei. Wek meth kuɔn cï bɛ̈n, kaman kuɔn cï bɛ̈n, wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek cak loor adë, rin ke paan Bor, rin Aŋakuei. Bä ke ja bɛ̈ɛ̈i bei ka bä ke looi ëtë. Ke jam ke ya. Cɔk tɔ. Bä jal a ŋuc col, yïn ca leec arëët. Wek paan acï piɔ̈u miɛt arëët, yïn Anyawa, dhaman thiin ca yen ɛn. Ɛn ë cɔl Lɛɛr Acïn Kut. Ka cɛ tënë, aya lɛɛc. Kë muk cök. Kë cï rɔt dɔc gɔl, ku athiɛc cï muk cök ëköölë. Acä jaŋ yuɛɛr acï muk cök, alo men paan tɔŋa. Ku muk kɔn nɔ̈ɔ̈ŋ amuk cök man. Wek bäny kaŋ apï tɔ̈ piny nɔm ëbɛ̈n, akɔ̈t të baai tënë, kënë en lëu rɔt, kë luɔi kë, rin kuɔn. Aca cath atök cï baai cï wël kɔc kɔ̈k, ke paandɛn acuk lëu buk koon. Buk koon ku buk jal aa cï nooi, ye buk ya Bäria, ka buk ya Liap, ka buk ya Kenya, ka buk ya Kawaja, ka buk ya Uganda. Wɔ bï thiac wɔ ye puɔɔr, always. Go kënë a looi, acan ago kɔc lɔ dhuk baai tënë. Ago bɛ̈i kuɔ ago lɔ dhuk baai tënë. Rɔ, acïn raan ë rɔ. Ku wɔ ye rɔ, Madina yic. Acïn raan ë rɔ, ku rɔm kï. Alëu bï tïŋ, alëu bï gel. Ku tïŋ ke baai töric. Yen ke wok jɔt ëbɛ̈n, ku yen kɔc nïïm nɔm. Atɔ̈ aruny biäŋ, bï en alui yï ministry. Ka bï alui kën kɔc cït kek ya. Arɔk adhil piny, ago paan Bor, ago ba ciɛɛŋ. Ku akɔk ke runë, yï rɛ̈ɛ̈r ke runë, ke yï raan ë lɔ roor 1987, bï paan Bor bï cieŋ, ke muk thuɔl ya dak. Ku acï la muk thuɔl ya dak, wa kɔc tɔ̈ Madina, acie kër kɔc baai. Kën amuk thuɔl ya dak, wa kɔc Madina. Na lɔ la thoi akɔɔr keek man, ka cie yï Majöŋ Jɔk ke kɔɔr. Acie yï Mayarɛc ke kɔɔr. Acie yï Ajak Taban ke kɔɔr. Ake wo kɔc jam ca thiëëc. Acï tïŋ kɔc ala dhuk baai ënë, ke thoi ke kɔɔr ke. So yïn mɛnhda, yïn mɛnh paan Aŋakuei, ke yïn mɛnh paan Bor, gɔl ba naŋ kë looi paanduɔn. Yen ka bï na la bɛ̈n paanduɔn nhial. Ba bï kör tuuc, ku kënë kë lok thueec, ku ba bɔ̈ nïïm alɛɛc ŋö? Kë paan acï yï Kuɔl Manyaŋ yï thɔ̈ɔ̈r, yï Makum Luɛɛl. Ku ka muk röt cï man. Ba yï lueel paan acuk thɔ̈ɔ̈r. Thɛɛr baai ee kër muɔɔc kënë we baai. Ku nɔŋ wɔ ye ŋu bï ya lueel acuk looi? Ye muk röt abac? Ye ba ya lueel an cï rɔt wɔ Amara? Ye ba ya lueel an cï rɔt wɔ UPA? Ye ŋa ye dhëŋ ë kakë? Ye ŋa ye dhëŋ ë kakë? Nɛn raan cï dït jam an, gul Amara diɛc ayup alëu, ku aca looi alë. Diɛt adhiɛc ke cak keek. Adiɛt miöör, adiɛt gɔ̈k. Kɔ̈k acie ke mac Rakuba yiic, kɔ̈k acie mac Block Party yiic, kɔ̈k ayï mac Palek. Wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek cak loor yïn paan Bor. Shukran. Honorable Commissioner Gai Makurle, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Honorable Mayor, yïn ca muɔ̈ɔ̈th Nyindue. Honorable National MP, Maleng Alier, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Honorable National MP, Uncle Biar, yïn ca muɔ̈ɔ̈th yadë. Jɔl aa kɔc dït ke paan Bor ëbɛ̈n cï guiir. Sultan kuɔ, ku röt thiëëc, jɔl aa mɛ̈rcɛ, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ɛn ë jɛn Juba Nyanyaduur. Bɛ̈i, ee kënë. Ke yɛn bɛ̈n, Aŋakuei, man en cï dïïtden ye lueel ɛn Mayɔm piny, cï 72. Yen ke bï ɛn, ka bï cac awut në këde looi. Ke yɛn 72 dïït Mayɔm piny, ku cï baai, cï lɔ në lel muthëc. Ka tak nɔm bï paanden bï luaak bï bï. Kënë ka cäŋ Akuei, acï tɛ̈ɛ̈u ku acï looi man bï thɛɛr Akuei baai dït ëbɛ̈n. So, mabruk aleikum. Kë rou, në ka cï kënë, ee cäŋ Akuei ee cï lueel, de ku ŋɛn lan adek kënë apiɛth, ku nyuc adek, ku wɛ̈ɛ̈r thii. Ku ker ku nɔn wääc lan adek kënë, akɔɔr ku buk supported ke wɔ ë paan Bor ëbɛ̈n, ku dhil aa kër Buɔɔr. Ku na dhil aa kër Buɔɔr, ke bï dhil aa kër Greater Bor ëbɛ̈n. Ku na dhil aa kër Greater Bor, ke Greater Bor kony, ku ye ŋa kënë Aŋakuei ke Bor, Greater Bor kony. Këdiɛ̈n akër, kɔc dït kuɔ aa cool piny ëtök. Nɔŋ bäny, ku kɔc dït, ku mɛ̈thkuɔ, kɔc aa ke goor dït wën nhiaardu. So wëlkë abï cï. An ee bɔ̈ nhial, ke mi tɔm bï yöök, kɛn ë muk gam BCYA. Në daan tëde, ye daan du wäär, ë ka cï mɛ̈thkuɔ, acï gɔl ɣöndɛ. So, wok bï yök man tëde, ke wok BCYA, ee daan tɔ̈ wur, ku ee daan na diiŋ, tɔ̈ wun Aliau tënë, woŋ ë, acuk yök, ke wɔ ye muktam de BCYA, abï dhil la lööm tɔ̈ raan cɔl Bol Aliɛɛr. Kɔc cath kënë, cä nɔm maar ke, ɛn cä bï wan röt thiëëc kedhie. Bäny ke BCYA waac nɔn waac yiic, atɔ̈ në bäny ke Payam, tɔ̈ në, atɔ̈ bäny Baidït ke, atɔ̈ bɛ̈ny Jalëke, atɔ̈ bɛ̈ny Kolnyaŋ, bɛ̈ny Anyidi, ku bɛ̈ny Makuac, atɔ̈ në kedhie, ku jɔl a executive ke BCYA, atɔ̈ në kedhie. Wek cä ke recognize, ë të duɔ̈ɔ̈r rëër wek thïn, ku luɔikï baai, luɔikï wek ëbɛ̈n. Ee cïmënë, ke wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku këdɛnë abï Nhialic abï dhil thiëëc, ka na ye run de buɔɔr, ke wɔ bɛ bï yai bï cam tënë, ke cï dhil rɔt lëu, shukran duɔ̈n. DJ Lo. Wek kɔc kuɔ cä lueel në aköl acol. Col Bravo. Col Bravo da bɛ̈n da 1 minute. Acan lɔ bɛ̈ny Anɔn Akɔl wɔ bï cɔɔl. Anɔn Akɔl, DJ, DJ Lo, DJ. Bɛ̈ny Anɔn Akɔl ënë ka tɔ̈ nyin bɛ̈ny Malaŋ Ayɛn Maweric, Paramount Chief. Na yen tɔ̈ nyin yic, yen ka bï salatin kuɔn cï bɛ̈n kedhie, ayï salatin cïn bɛ̈n. Ku ëmɛn baai dït ënë, yen ka bï ke jäl represent 1 minute. Lakin kën bɔ̈ bɛ̈n, kë cɔl Bravo. Abuk yiën 1 minute acan ben cɔɔl ë bɛ̈ny cï ke ja. Ije ba ca bï lɔ dɛm bï col tuak ku bï run tuak lɔ dɛm abï tuak da wan me. Kem madanka. Col Bravo. E pan ni kem ku paradise pan la yu. Pan ye ni bari ye kun je le bi wun ye diar. Pan den ye jang pan ni wu da na kwe. E pan kir UN. Unare ye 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 ye. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Anɔŋ yic bï kɔc ke thook deer. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Anɔŋ yic bï kë loi. Kë loi. Bï ya lueel rin ke Nhialic. Aya athiɛɛi Nhialic pïïr ë piath na cie lueel, ka lëu bï piŋ. Kën raan töŋ kɔc cï röt jɔt, rin ciëk ka ka nhiac cï ke lueel. Ɛn ke cɔl Gordon ënɔɔn akɔ̈l ke ka rin cä. An, ë mɛnh Dhiɔŋ, wan ke ɣet cït në Baidït payam. An bel tɔ̈, ke an bel tɔ̈ nyin ë Malɛŋ Ayuëlic, an, ë acting paramount chief. An, ë man kääc ɛn, an tɔ̈ nyin ë kerou, an tɔ̈ nyin ë Baidïtic, ku an tɔ̈ nyin ë Bor County, a nyin tään ke thïn ke kerou. Kɛn bï gɔl, raan tueŋ le ba leec, ba dhuɔl lɛc arëët. Ayaŋ Akuei, Ayaŋ Akuei, Ayaŋ Akuei man cie kënë gɔl, Ayaŋ Akuei man cie kënë gɔl. Yen ka le ba dhuɔl lɛc, ku bï kɔn looi cuk, ke ke ye kɔc ye Baidït, mɛ̈r kekë baai, bï jäl looi cuk. Ɛn ë jam ayï panda, man ë baai, Bor man cï bɛ̈n, tɔ̈ kääc ëmɛn, ë thök ɣän wäc yiic kedhie, wël ke gɔl ëbɛ̈n, acie gɔl raan ëbɛ̈n. Ë naŋ raan tök këde gɔl, ku na cie gɔl raan, ke ke lɔ thïn kɔc kedhie. Ayan jam ë week, maŋkë wecin Aŋakuei, ku markë wään ë mïthken, man cï bɛ̈ɛ̈r ke kuɔth, ë jam ë kënë, abuk looi, maŋkë wecin kek adiäk. Kë yɛn gɔl ë kënë, we panda baai ë riääk, baai ë riääk, riɛŋ cï baai riääk, acïn raan wuɔɔk ber ë kuc, anyicku, cï baai riääk, këdï, acïn raan kuc ye. Ku na cï riääk baai, kënë nɔŋ riɛŋ baai, baai ee riääk. Ku na cï riääk, ke kɔc ke nïïm dhuɔ̈k në tɛk bï baai cop piny, akɔn nɔŋ baai. Akɔn nɔŋ baai, kɔn nɔŋ baai, ke ka ke nïïm dhuɔ̈k piny në tɛk bï baai cop piny yïdï, akɔn nɔŋ baai. So kënë ke ɣɛn jam mäŋ ke wecin ke kɔ̈kë. Ke tɔ̈ ya, baai, në mɛnë, aliu mïth, mïth ca ke nyic, aca ke lueel an, ya, ajäl acï ke cï ke jɔr, ca nyic, ye cɔl kuru, acï ke nyaai, ku ke nyiɛɛi en keek, ee cï baai be tɔ̈ cök ë yic. Yen ka cïn ke nyaai, yen ka thiëëc ke yen ke pïïr, acï be tɔ̈ ya, ajäl. Ka tɔ̈ ɣɛn tɔ̈ ke ke thïn. Wok, ke wɔ ye kɔc ye ke cɔl Greater Bor, ku ber ku bï tɔ̈, ke wɔ ye Bor County. Rin ke tɔ̈ wën thɛɛr ke rin kuɔn yen ke wɔ cɔl kɔc apiɛth, acï be tɔ̈. Ku kë cïn nyaai, ke rin ke, na cak piɔ̈u ala gur, wɛl ŋadï cï man thɛɛr wäär ye raan piɔ̈u gur, ke liu liu kɔc baai en päl cïn baai puɔ̈l, ee wɔ dhuɔ̈k dhil tök. Ee kënë ɣɛn jam, na ye wɔ dhuɔ̈k dhil tök, ke yïn raan tɔ̈ në ɣɛn tɔ̈ wek ke thïn, wek kɔc ë kɔ̈k tɔ̈, ɣɛn jam akë looi, yen ka bï paanda dhuɔ̈k ciëën. Ku na dhuɔ̈k ciëën, abï paanda dhuɔ̈k ciëën, ke rinkun ke yïn ke tɔ̈ wën thɛɛr, ke ye lueel akɔ̈k ke ka kɔc ke ye gɔl nyin ëbën, ke ka bï tɔ̈ tëden. Ku na cuk kɔn cök kënë, ke le ye wɔ wɔ nhïïm lɛi, në cie na ɣɛn ye wɔ wɔ nhïïm lɛi thïn, ke ka cï bï ya tëden. Ke yan kënë lueel, ye taŋ ku kën wɔ yɔŋ thïn. Ëmënë, wɔ yɔŋ ke ɣɛn juëc, ku ka yɔŋ ke wɔ ɣɛn juëc. Ee ɣɛn jäl cï wɔ jäl cï wɔ ɣɛn kuɔ wan, yen ke naŋ kën. Na lok wɔ buk lɔ dhun ɣɛn kuɔ, ke raan ëbën ë ye rɔt tom nyic wäär nɔŋ tɔ̈den tɔ̈ wën thïn, ke ka bï dhil nyic, ë raan ë dhiac ke tɔ̈, ke tɔ̈ cï tɔ̈den yen tɔ̈ wën thɛɛr. Ee kënë an jam akënë, dɔmku nɔm ku cɔkku yï luɔi, bï lɔ piɛth ke luɔi abï bɛ lueel history thɛɛr kuɔn ke yuk ke gɔl, ku lek ke bï ba cieŋ. Ke an kënë lueel wek kɔckuɔ. Yen ŋadï, anɔŋ ka thii cï lɔ ke cuɛɛr röt ë wään ë gölde. Ku keke, ayen ke piath, na le rɔt bɛ ya ke piɛth, ee kënë, ke ka wäär ke, ee ka cï bï dhil tɔ̈, ka bï dhil liu. Aya në lueel, loiku, loiku luɔi. Yïn raan tök ke yïn ŋoot ë këdu, lɔɔr luɔi. Yïn raan kën gɔl, ku yïn raan cï gɔl, lɔɔr luɔi, loi luɔi. Bɛ lon ë lok ke lɔ piɛth. Ke wël lëk keek, Bor County aye gɔl jëlë, abï la guɔ̈r piɛi kën. Kɔn liu manë, kën bɛ̈n nïïm payam ë kedhie, kë cɔk ke liu, ai ka nuan keek. Ku ke cï nhiaar bï bɛ̈n, bï nyin bï ŋïn, bï raan bï ŋïn bï ŋïn, bï raan bï piŋ bï piŋ. Ee kë cï ke gööu, ee kë cï ke tɛɛr piny. So duɔ̈kï lueel wɔ yöŋ ye kɔc kɔ̈k liu. Ë kɔc liu kë, aa liu, ku ka kääc kenë week, atɔ̈ tënë. Ee jal ëmën tï, ku leer abï thok agɛɛi tëtï, ke ka bï dhil naŋ raan bï dɔm thok. Yen ke caŋ Makuac Thutɛn, atɔ̈ ya. Malëŋ Ayuën, man kën bɛ̈n, yen ee jam we mäthke, ku ee lɛc keek në lon ca looi. So lakë tueŋ, ku kën abï Buɔɔr dhil la thïn. Yen a jam ŋu jam cï man wën, ku cï raan cɔl Malääk cï jam, ku cï kɔc juëc kɔ̈k cï jam. Ë ka ya yöök ke kënë, ke nɔŋ raan de paan Bor kënë bɛ gam, ë ke gam. Aya lueel ke yïn ya Aŋakuei, bɛ̈r bï ya baai dït, ë kënë ë rɔt gam, ë rɔt gam. Ku na cï rɔt gam, ke wɔ jɔlku lɔ tueŋ, cï gul cïn ë gɔl, ke yïn ya Aŋakuei ku jɔl bï ya baai dït. Wër bï ya wër akëdië, wek panda, baai acie cieŋ ke kuc röt, baai ee cieŋ ke nyic röt. Ɛn jam alë, wek kɔc tɔ̈ nɔŋ cɔɔk cï we cin cuɔɔk, ku kɔc kïn kë cin cuɔɔk, we ya ke yöök, gɔl thok tënë, aɣet cï ɣɛn ka ɣeer daai wook ëmën. Ɛn jam alë, ke ye kuny paanduön, yen ka nɔŋ alɛɛc ye Nhialic dhuɔ̈k yïn. Kënë cïn tääu ye jam wäär, kënë acï bï ya këde, ke yïn tääu yï cin, këde abï ya këde, mar wɔ kɔc yiic. Ɛn bɛ jam ëlë ya. Kɔc anɔŋ ë kɔc aŋuɛl nhïïm, tɔ̈ ke na ye gɛm raan ke gɛm ɛn, ka raan bï të dïït ë family. Liu kɔc bï looi ke jënë, ka lëu bï looi. Wek ke kɔ̈k ke ya wek ya ke yɔ̈ɔ̈k ëlë, cï piɛth bï ŋɛk ya diɛɛr rinke, ku diɛɛr ŋɛk rinke ya. Na ye ŋɛk diɛɛr rinke, ku diɛɛr ŋɛk rinke, ë ka ya luɛɛl, mɛ̈r wɔ cök thïn. Mɛ̈r wɔ cök thïn, yïn raan ye gɔl thok Makol, bär ë kënë yic ku ye bï nem. Yïn raan ye gɔl thok na Aŋakuei man thiëc ca, bär ë kënë yic ku ye bï nem. Yïn raan tɔ̈ Mathiaŋ, bär ë kënë yic ku ye bï nem. Ke yɛn kënë lueel, ajuiir këriëëc ëbën, ke ye ca dik, ke ye ca dik, ee looi kɔn looi yen, ku ye neem, ku na cie neem, ke kënë acï rɔt looi. Aya lueel aya. Kɛn bï thök, kɔc ke gɔl kënë, aŋic keek, ku keek ke kɔc ke, kek anɔŋ ke në lueel nɔm mɛnh cï piööc anɔŋ ke ye kuöny kɔc. Raan gɔl ee ke wën cï rɔt lueel. Yen ke gɔl en, ku ke wɔ bï cɔɔl. Ka cï bï lueel ee kënë aba looi. Kë lueel ee bï looi, akën bï bɛ tɔ̈ thööc yic, ku kɔc kë lɔ thööc yic, kek aye bï dɔm nɔm, kek aa looi yen ëmën. Ɛn ë jam ayï raan ɣɔn ciɛk këdun ë taau, yïn a jaŋ yuɛl, ku kɔc cie lon bï dɔm thok. Aɣet, bɛ̈ny, man wäär cï nyin jäl ke nïnkë, ɛn ë jam alɛɛcduɔ̈n, ku thiëëcduɔ̈n në nɔm week, piɛth bä ke cït kakë aa taak, week, we ben ke aa kɔ̈ɔ̈c wenë week. Diöör Maduk, yen ka tɔ̈ ënë. Ɛn ë jam ayïn Diöör Aliɛɛr, kɔc ye ke gɔl thok në Makol, ku Mathiaŋ, ku jiɛl aa tënë kɔ̈k kedhie, akɔ̈k ku atɔ̈ rin piny. Lon cï lon looi röt thii ciëën, cɔl dɔmkï thok ke kɔ̈k ëya, bï tɔ̈ tɔ̈ cït tɔ̈ tɔ̈ ke kɔ̈k kun tɔ̈, ke kɔ̈k aa Aŋakuei. Aya lueel aya. Kɛn cï thok, ɛn ë jam ë panda, këde acie gɔl kɔc kedhie, ku na cï gɔl raan tök, ke kɔc aa lɔ ë cök, we ca leec. Mariang Makol abuk loor, ku yen ke bɛ̈ny Anyidi man, ku yen ka bɛ̈ny ŋadei, pany ke payam kedhie, mu committee ka bɛ̈ny represent. Welcome. Ee yen, athiɛɛc alec piny, ee ya ɣöö ye cïn ke buk bɛ lueel. Ayuku lueel bï jal tɔ̈ kënë bï kɔc dït röt, can bï ye cuɔl. Commissioner, MP cï bɛ̈n, kɔc yïk Nhialic ku paan Aŋakuei cï bɛ̈n, ënë ku paan Bor cï bɛ̈n ëbɛ̈n, we ca ke muɔ̈ɔ̈th. Ɛn ë cï kɔɔr bɛ jam, awɔ ka kɔc yɔ̈ɔ̈k ke cï ca wɔ ya kɔc. Ku na ca cɔɔl cï man ke cïn bï cɔɔl. Kë ba lueel ke, alɛɛc ke ba yiɛ̈n week, ku bɛ̈n cï wek tääu, ku luɔi cï wek looi. Ɛn wec wec cïn tääu, ka cï tïŋ, ka jɔl aa ka dau adhiau ke gär paan Bor ëbɛ̈n bɛ̈n cïn tääu. Man ɣɔn wäär rït ku luel bï ke bɛ̈ɛ̈i, abï ke bɛ̈ɛ̈i, abï ke tääu ɣööc yic yen. Man acie kë raan Aŋakuei tɔ̈ ke dau adhiau. Man ŋɛk bï kë thiëëc aya looi. Alɛ̈lë, wek mïth ë door ë run, ë runduɔ̈n acie runda. Wec akuac cuk ke looi wäär. Man ajɔl aa ke kuɔn ë ka ya luɛl, kë wäär luɛl aa, ya käŋ aa, alɔ nyïïr dït cin acï ben bɛ tɔ̈ ya. Käŋ aa tɔ̈, alɔ nyïïr dït, nyïïr thii cin. Nyïïr thii ka ye week, aman ë ke luɔi ke të wën ë ke piɛth kën wɔɔk. Aka cï wɔ ë kɔɔr bɛ guɔ jam, ke yïku jäl cï ber kɔɔr wec bɛ ya jam arëër ë piny. Jälkë kɔc bɛ päär bï ke luɔi ke ba ya looi ku ba bï jam bɛ ya päl kɔc yiic. Ke thöl le kaam ë këduön. Bär acie kërac ë luɔi ka käŋ ka ke bɛ̈ɛ̈i keek. Man ë cak luɔi adït ku duɔ̈kkë luɔi bï ya thöŋ nyin kënë jam. Aluɛl, kɔn ë cï jäl en nɔŋ thɔn, agɔŋ adiɛɛr. Ku jɔl aa raan kën bɛ̈n cie kɔ̈k ë bɛ̈n Manyɔk. Ë kɔ̈k kä aa jam wɔ buk ke luööi we paan Bor. Ku ka wɔ kɔ̈k kä wɔ ka bänyken, kë yïku jäl lɛ̈k we, ke we mïth, yak röt thii bï ke cuɛ̈ɛ̈r, yak kɔ̈k dït bï kɔ̈ɔ̈c kenë keek, duɔ̈kkë kek ca luɛth ke thok. Kë bï ke luath thok acie keek, acie raan ë keek bï we rac lueel, lakin wek kɔɔr bï kɔ̈ɔ̈c ke kɔ̈th, duɔ̈kkë we rac, duɔ̈kkë lueel. Cakë ke bï kɔ̈ɔ̈c kɔ̈ɔ̈c wäär, tueŋ wäär ë kan lɔ ke cïn we rac. Cän aa mïth ke paanë. Yen ke töŋ buk jäl lɛ̈k week, na cï yïn aa Cï abɛ̈n nɔŋ yï ku bï ku lɔ ka lueel ëlë, ke ye piŋ, ku duɔ̈n wëlkun gɔ̈k. Ënë ke ben mar kënë kënë. Ëkööl wäär cï ke jam kënë kɔ̈k anyït, ake jam wɔ käc wɔɔk. Ku yïn raan anyït yï ku piŋ ënë käc. Acuk bï jäl lɛ̈k ke luel ku raan anyït acï bɔ̈. Na ca la bɛ̈n we rou, ke we kɔ̈k, Makuany we rou, yïn Thɔn, wën ë Manyɔk, ke we cï la bɛ̈n. Ka anyït kë bï looi ke we ya röör ke nyïïr we rou. Kuëë ke diäk, lakin kɔc ke rou aa röör ke nyïïr ke Palek. Aman ë week, Palek abï we bï tɛ̈ɛ̈u, acï we bï bɛ̈ɛ̈r, acï we bï lɔŋ tɛ̈ we bï lueel 25, 25, yen ë 50, ku 50 bï ya 100. Acïn raan ë Palek we cuɛ̈ɛ̈r ke lueel an, bï ŋɛɛr nhiaar. Lakë ba paan Bor ba jäl alim, aman ë paan Bor wec ke lim, jälkë ke cuɛ̈ɛ̈r ke kɔn ya ke ba ke jäl lɔ yiic, rin ke wun ku wäär ku jɔl ŋiɛc. Raan buk cɔɔl, ee raan töŋ State MP, Honorable Deŋ Aguer Kuer Jök, yen ka buk cɔɔl, 1 minute, acan bï we bï leec, we kɔc ke Jɔŋlei, we yak kɔc Bor County. We ca loor ku we ca leec, ku la cï cuɔl. Rin cä kak akën raan cɔl Peter Deŋ Aguer, ɣɛn ë member parliament, ku kɔc kuɔn cï bɛ̈n kënë ɣɛn atɔ̈, woi ŋuan, aca ke kaar, kë kaar ba lueel, ai wël ke diäk, acie kënë gäi, yïn wut Aŋakuei, bäkï kë jadid bɛ cak, käŋ ke diäk, ee këde diäk kënë, käŋ ke rou aa nyiɛɛi an, ke tök, ku tök aa piɛŋ. Ɣɔn thɛɛr, yen ba cieŋ riɛl ë nyin, ë rɔt gɔl Aŋakuei. Ɣɔn thɛɛr ë kawaja kɔc yɔŋ, alë biöör ë kawaja bɛ yuɔ̈ɔ̈m nyin cin, ke cieŋ bantholon de, ku lon acï bantholon bï cieŋ. Ee yen ka gɔl en, ŋa cï kawaja ye lueel ŋic ɣɔn man arëk ke wook. Woi käŋ, woi kërac, ku woi nyin thɔɔnda. Ee tarik tök ɣɔn këde rou, ë paan Abel Aliɛɛr. Na kën dɔ̈ɔ̈r paan ɣɔn, dɔ̈ɔ̈r dɛn ɣɔn cï yï ken gumɛ piɛth, anɔŋ yic thukul ke thanawi ke 33. 17, aake röör, thukul ke dhetem, aake ka ke nyïïr, ke kï ka wäär, nɔŋ ka cï thök, ku ka cï ŋɔl, ku ka wäär bï baai bei. Aŋakuei në loi yen. Ee kënë, ee këde diäk. Ka ye ke ba cieŋ aa gaac Aŋakuei. Ku na luɛɛl en ke muɔny tui, ke kï ku la cieŋ ë gaac ëtɛ̈n. Kë bä we nyic, wok kɔc kuak ee gäär Nuɛɛr, ku gɛ̈ɛ̈r ee bɛ̈n ɣɔn Bor ëtɛ̈n, atui ee gäär, ee gäär nɔm nhial cï Bor. Këde rou, këde rou, cï lɔ aya, riɛl piɔ̈u kë cï gɔl ëtënë, abï lɔ, agut en cï county, ke Greater Bor ke diäk. Pï ca dïïr anɔŋ ca piŋ wën tëtï, aba lɛ̈k kɔc piŋ ku kɔc daai. Yen ɛn cï diɛɛr cï week, ë ca lueel aka cie tɔŋ de miäk en ber tɔ̈u, wën piɛŋ an en, luɛɛl aca keu man en ber lɔ cuɔr. Aca lɔ tïŋ aca keu wën cï cuɔr, wek kɔc wën ye piŋ, ka cï röt yök. Ee baai thok, yen ka gël, bï wok aa nyuɔ̈th ke cïn adiɛɛr, ku keu atë wɔ mec, akën bɛ̈n käŋ yiic kakë, cän arëk këde miäk cäŋ Aŋakuei gɔl ɛn cän. Acïn ka bä ke lueel, ke ka ke luɛɛl keek. Gɛɛr, agut cï lɔɔr, kɔc wak acie diɛɛr, acie diɛɛr nhial. Ala Bor ëtɛ̈n, ku lɔ ku jɔl aya këda. Pamɛn cä we ke rin cuk ë luum ke yï gɛɛr ku lɔɔr. Ë wönyë ke bï a këde diäk ëya, abï lɔ agut en cï duk tɛ̈de bï Nuɛɛr adɔm thok. Acän nya piny ë këda wodhie, agut en cï Nuɛɛr. Ku cak muɔ̈ɔ̈th ku lɛɛc wek rin ke Nhialic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. SPLM oyee! SPLM oyee! Honorable Commissioner Gai Makur Lek, Honorable Commissioner of Bor County, Honorable Bany Mayor Lord, Honorable MPs, but before I generalize, Honorable Doctor Benjamin Maleng Alier, the chairperson of Health Committee in the National Assembly. Whereby, ɛn acï bï jam, ɛn acï jam, ɛn acï bï jam ëmanë, acan bï ye cuɔl. Ku na gɔl raan bï jam ëmanë ŋa Aliɛɛr, ke kë ba lueel raan cɔl Honorable Benjamin Malek Aliɛɛr, ee mɛnh Aŋakuei tënë ya, ku ke bɛ̈nydït arëët ë parliament, ai ke kënë deŋ tiɛɛl ë parliament ka tɔ̈ tueŋ ke ye bɛ̈ny, lɔ lï raan tënë yï luɛɛl bï ye ke cök. Ke yen Malek ee mɛnh baai tënë, ee tiŋ, ee mony Muɔlana, Akon Jɔŋ Anyaŋ. Ee mony Muɔlana, Akon Jɔŋ Anyaŋ. Ke kë ba lɛ̈k yïn ënɔŋ Aŋakuei, ë ke nïïm thiɔ̈ɔ̈kë, wɔ ke cï naŋ riääk, acan wënden Muɔlana Aliɛɛr acï nyin jäl. Amanë kë yen athek guɔ̈u, ku ka cï bï them bï rɔt dhiëël, acan kë piɛth Aŋakuei looi, ku kë cï Aŋakuei cï gɔl, ee këde paan Bor, ku na cak raan Aŋakuei ëtök aya, ke ka dhil rɔt dhiëël. Ɛn, kë kën ɛn bɛ̈n ka, amath week, amath we baai, amath we paan Aŋakuei. Shukran. Na ca ye gam, ke yen gam. Kë ba lueel an, cï bï jam arëët, ku ka cie cïn ka luel keek, ke yen na ka luel keek, ee kë piɛth cï rɔt looi, lakin piny ee cuɔl. Aman ake ye kë ba lueel tueŋ, ee Honorable Deŋ Tiɛɛl Ayïl Kuur, man yɛn pïïr duɔ̈n tënë de daira da thɔɔc ëbɛ̈n arab la guɔ̈r Madiŋ. Yen amath week, aye lueel yïn paan Aŋakuei ku yïn paan Bor. Ɣɛn anɔŋ kë cie jɔl ëköölë. Ee tɛ̈ tïŋ ëkunde, ë le dɔm, ë le lööm, ë la thiik looi wäu. Ake jam ku kɔc ku ka ca yöök man ë nya bï wɔ. So we baai we muɔ̈ɔ̈thë, këde rou, ee Honorable Deŋ Dani Deŋ. Yen ke yup nhial, ku amath wek aye lueel këde cï bɛ̈n tënë. Kë yan ke lueel ka taai messages, ku ka ka bï dhiac ke kuany ka cök. Kë ba lueel la, ee mabruk, mabruk kabir, yïn Mayɔm Atɛ̈ny Wai, wën ë lec yen adun tɔ̈ kenë yïn. Bï luɔi dït ca kuany cök, ku yï kɔn ŋɔ̈ɔ̈ŋ bɛ̈ny shabab, ka Aŋakuei. Ku agut cï wek we mïth tɔ̈ ɣeer, cï man Matɔr, Matɔr Don Macui, ku cï man ba mïth ke Australia. Eh? Aiwa, sorry. Ku cï man Malinayu. Aluɛɛl alë, ee kë cï rɔt looi, acie ŋa cie taai ɛn ye kë tueŋ. Ee na de ke nɔŋ raan töŋ cie taai, ku kɔc aa rɔt jɔt bï luui thïn, ku we dhiac we luui thïn, ku kɔɔr ka juëc arëët, aka lëu bï lueel alë, yïn mɛnh tɔ̈ ɣeer, alëu bï lueel alë, yak aciɛŋ Aŋakuei acï gɔl. So yen lueel ka, we 30, yök këde ɣeet, go këde cï la okay. Ya lueel akënë, yen ke kë bï looi. Kë thɔ̈ni, yïn lajna tanzim, on behalf of the MPs, ke National Assembly, ku jɔl a kɔc tɔ̈ Juba lueel alë. Këde ɣeet ke ye kë looi, ku ke kë tuc, ku ka nɔŋ yï lɛ̈r. So report ë kënë, aba looi ku ba juiir, acan kööl wäär, acan kööl wäär ë lueel alë, lueel akɔɔr Bor, ca bï la liɛɛr lɔ nɔ̈k ke yiic. Cï Gordon Ayɔm cï lɔ nɔ̈k ke yiic. Cï Garaŋ Mabiöör cï lɔ nɔ̈k ke yiic. Cï Garaŋ Mabiöör cï lɔ nɔ̈k ke yiic. Ye we yen ke wɔ kɔ̈k en cɔu ɣɔu. Ayen kë ca lueel UN ë wɔ cɔɔl. Ku mɛt kɔc Nairobi, mɛt kɔc Juba, ku mɛt kɔc Bor, ku be kɔc ba mat. Aka cu lueel wɔ ka bï bɛ̈n. So report we mïth, bï mɛn kɔn ba lueel. Abuk taap together, ku ka buk la nyuɔ̈th authorities gɔl from Nuɔ̈k, from ëbɛ̈n bäny baai, from kɔc ke UN, from raan ëbɛ̈n. So raan ëbɛ̈n abï cin tääu thïn, ku wɔ bï dhiɛl ke wɔ jam thïn. With this thing, I end you, and I will call, I am here, I will call Commissioner. Honorable Gai Makur, with my apology, le bɛ̈ny Lord Mayor, you are included, but you are properly acknowledged. So please, apology, and you are appreciated. Lɔc jɔk kɔ̈k yïn abï këda. Jɔk lueel, lakin mabruk community Aŋakuei. Tueŋ, acïn kë dït kɔc cïn ke yï mar. But aca yök paan Aŋakuei, bï thok kedhie, kɔc Madina, kɔc tɔ̈ baai, kɔc tɔ̈ paan Kawaja, atuŋ tënë ke lueel paanden bï cieŋ ade. So mabruk. Wäär yen kuɛny ɛn, acï cath wën kɔc juëc. Kɔc ke bɔ̈ ɣeer, wɔ cï cath Kolnyaŋ, cï bɛ̈n Baidït, wɔ cï bɛ̈n Makuac, wɔ cï la Jalle, cï jɔl a Anyidi. Lakin Baidït acïn, go cak cï riääk ca bɛ̈n wäär paan wɔ bï kït paan wɔ kën ke puɔl. And this is why yen ka luɛl ɛn wäär, ku luɛl yen abï a temporarily headquarter në Bor County. Kënë luɔi, because your commitment aca looi ba paandun cieŋ. Këric ëbɛ̈n paan nɔm akuma, të akuma thïn, dhil tök ë lääu, pa ɣöc looi, yen ka bï a example, paan Bor ba ɣaau. Because röt ke ŋueny, kɔc kuɔn wäär tɔ̈ East, ŋäre Eastern Equatorian, akën ba tɔ̈ thïn, cïn raan bï tɔ̈ thïn ëmën wäär cïn wɔ naŋ mushakil. Central Equatoria, cï Aliɔm Ayuk lueel në wɔk cï cɔɔl wäär, ku mac kɔc kuɔn ë yiëë, wɔ cï röt kueer, ke kɔc kuɔ ber ba la naŋ mïcïla röt looi tɔŋ Mundɛɛr Equatoria tïŋ, man acïn raan kɔɔr wɔɔk, we are not wanted there, acïn raan kɔɔr wɔɔk. Ku acan kë nyicku, thok ku amäär tënë, kë cäŋ ë kueer taar, ku cï wët ëmɛn ke ye raan Pathuyith, ku biu, cï gam, then now ye raan Jiranda, ke woi kɔc juöör kuc immediately. I think message këda bï anɔn akɔ̈l bï dhil path. Ku abï jiran ënë Makuac, abï dhil dɔm thok. Ku abï path ya dɔm jiran, jale, dɔm thok ku wal ku lok le wan mother tree. Kaka, aka yen kɔc ke tiit, kaka le nhiaar. So, kë nɔm alueel acïn hudud. Këden cɔl hudud aliu, na cie, acï rɛɛu ku cï la yuic dem tïc. Ka aa ka kun ke dhiaak ke jɔr nïïm. So lon loye, acïn kë cɔl hudud, të cïn adï lɛl thïn. Yen ke të ben wɔɔk rɛɛu kuɔ duël ë dhëmënë. Wäär kɔ̈k African Park, ame thar acï bɛ̈i baai dït tënë. Ka ye bɛ̈n manë, tiɛɛr aye yö nyuc tënë. Acïn de ɣem baai, ke wek, a wek wïïr ke kɔ̈th yïn community Aŋakuei. Na yïk raan la bɛ̈n ke cïn de piny de buk kënë yen. Ee yïn ke yï guëër ke wɔ cän ye lueel, yïn ka tït rɔt, yïn ka cïŋ, ke raan abï wɔ tɔŋ yïn. Ya kuma ka dhil nyuc tënɔŋ kɔc, kuma cï la Europe, e nyuc tënɔŋ kɔc. Yen ke caŋ ɣɛn, ɛn cï wonyda ca wec yic, wony commissioner acuk wec yic. Ku kënë acuk lueel wën wën Mathiɛn 30 nu, ɛn acï kën woi Madiŋ. Ɛn bɛ̈n të wɔk të wäär wën Biöl Maduk tënë. So ɛn jam akɛ̈ɛ̈c ku wën woi. Bɛ̈n ë nhiɛɛr guɔ nyan cɔl Gita muk, head of field office. Yen akëm Baidït të aluel ka bï kɔ̈k UNDP, bï thiëër ëbɛ̈n, akëm të cï yen Baidït. Man now, wɔk ya, wɔ cïn nïïm kë cɔl pan akïm, pan akïm tï, ee këda wën ë state government. Në kënë cï cïr kënë yï tïc yï duk, but wäär cï wazir bita health cï gam na de ke wɔk, ë laar Warga, laar Juba, so wɔk naŋ our separate Bor hospital. And then yen abï dhil tɔ̈ tënë. Ya wën thii ka ku ye ca luel nhiaar. Taban mabruk contribution ca looi. Contribution ca luel na raan dɛn cɔl Kur Malual Kur. Ë cï miɔɔr de ɣɔɔc ɣɔ̈k dï, ɣɔ̈k liir. Kɔn ɣɔ̈k wïïk ken. But abï a waar ku luel, aluel adhɛŋden Malual Kur. Aluel yɛk ë cïn kɔc tïŋ baai, ke ba rɔm wek makuën piɛth. Anyiɛɛi na adë ke yen, dhurup të kɔc ke thïn, anyic keek, economically, lakin ka cäk gam nhial, yen ka yen kɔc piŋ. Ku na ye ka nyuc ku kën yïn, ku kën ke gam, ku cam kën ya ka je ke cïn yïn thïn. Because ya je cie tïŋ thok. Yï mɔny aliɛu lueel na bï kuɛth man kööl ku bar ba cɔk nhial. So kɔc cï plac ken gam, mabruk alekum. Kënë aye aluel wët kaŋ kuɛth cï döŋ röör ya. Gɛm ŋadï de be ya kë cï luel ke runda wäär. Ë cak a 1000 or 10,000 ka juëc. So aliɛm, an member ayök ke youth Aŋakuei community. Duëë ba lor so ba dim taaw, ana bia bï lɛth tɔŋ yïn. Ana bia thiɛɛi tɔŋ yïn because ë kër paandun ë looi run. Na ca thɔɔr du yök ke gam, kën akaar ba luel tɔŋ week. Në dhaman dɛn cï lɔ, ke ɛn gäi, on behalf of my county, ɛn chairman SPLM, ke ɛn ba cïn yï tääu ya. Ku këdï ya ke ɛn yï director, managing director White Nile, ɛn ba kë thiin yï tääu. So, ɛn cï miɔɔr Biöör ca yök, miɔɔr diɔ̈k. But ɛn cï 2 million ca yök ke kërë my management. Tëk diɔ̈k. Maktam diɛ, abï 2 million abï yök. So that we encourage kënë ke looi. Yen acïn kënë ba lueel we bäny, acïn lon cïn accountability. Yen acï luel bɛ̈ɛ̈i kënë. Ku kënë bɛ̈ɛ̈i ma kë yïn lɔ, ma kam kë yïn lɔ. Bɛ̈ny kë 30 kë, anɔŋ judicial power cï kë yen ke bɛ̈ny ye yïn mai. So na anɔŋ alama, ke nɔŋ bulum, rec, wek kë cï looi baai, ke raan ë masulia da. Because that you account for it. So yïn anɔŋ ë your supervision. Because na nɔŋ bɛ̈ny, cï luel bulum abï kënë bɛ̈ɛ̈i. In time, cän bï mɔ yïn bï cie lɔ, Kënë masulia du, because acïn kë cï kërë lom. Na nuɛɛn yïn ya ke yïn ɛn, go kuɔth dɛ. Ku ŋäth aloc acuk gam. Kë tɔ̈ yïn bɛ̈ny Mahandis, yen kë cɔl, thaban, akaar ba de kilometer ya, kë juöör Koc, ku lueel juöör Palek, ku lueel Jaleya. Akɔɔr ba tääu ya, cän yen ka piɛth yen ŋɛɛl atek. Because yïn atek kë nyic. So bï lueel juöör Koc nɔŋ kam kilo. Man abï lɔ lɛ̈k bänyken, kënë ya them yïn ke engineer da. An mabruk yïn, kë ca looi, yen kë piɛth. Yen ke kɔc Baidït, anɔŋ kɔc juëc kɔɔr aläth. Kɔɔr aläth, kën aläth, ku lɔ aläth, loku jël jam ya, ka aläth ayï gam. Ma ke ɛn de, ɛn jël, ɛn bï jam kɔ̈th ɛn chairman party. Ke ɛn abï jël ba jam ya, luɛl, të nɔŋ akuma wɔ, të nɔŋ kɔc cï röt piŋ. Yen aläth abï lɔ lɛ̈k ɛn, ɛn bï kɔc ɣɔn wei, ke jël we baai dït jɔl rɔt. Lakin time, nɔŋ kɔc Makuac kɔɔr aläth, aläth acie kër Makuac. Ɛn ke raan Makuac man representing Makuac, so ɛn jam kääckë. So, jal yïn acïn kut aca ŋic nhiam, but this ɛn ke ba jël yïn ke looi man. So, cuk yïn apiɛth yïn Aliɛɛr ba luɔi looi, ku na, ku Mayɔm Col. Mayɔm Col. Ke ka nyïïr de ka ɛn, ŋic ke ka kɔc nɔm bï a compete kënë ɛn. Because a loi këdë. Lakin kë tɔ̈ nu ni lɔk ayï të, yï kë looi, you are wasting your time. Loi de dun de because ɛn, na la bɛ̈ny dia team ya ba kɛn bɛ na accommodation. Cï ber ciët ke wäär, yen kɔc tïŋ window, then they go through the party. Yen ke caŋ nyin de ya. Ee Kolnyaŋ, because wɔ kɔɔr ku jël tek. Kolnyaŋ ya ku nɔŋ raan tɔ̈, yen ke raan bï ku ba lueel ya Kolnyaŋ tɔ̈. Lakin yïn wään ma Makuac, ku yïn Jalë, ŋɛk rɔt, ku yïn Anyidi, bär yï cïn akuëër min ɣɔn akuma Kuɔl Manyaŋ ë ŋac tɔ̈. So wek, wɛ̈ɛ̈r ya yak ɛn thiëc ya, because anɔŋ raan kɔɔr aläth ya, ke yï lueel bɛ̈ny na ye kööl, yïn kën miäk, ke ɛn ë ka, go yïn ala lueel. Ya kë tɔ̈ ke, cieŋ rɔt waar, ku rɔt waar tɔ̈ wek we mïth, ku pic ë wërë thii, ku ba ye thɛɛr week. Yen nyïïr ayeke jɔt, wɔ nɔŋ cases ke rou man cï rɔt looi, ku anyïïr raan lɔ ku jɔt nya, ku bï ku tɛɛu ku cï tɔ̈u paanden. Acie löŋ, because acie yïn kɔn nya, yïn nya kɔn mu cï ya. Jël Jɔn acï bɛ̈n paanduɔn kë bär ku cɔl nyuööc, ku cɔl wulën ku lueel cak thuk lɔ. Tɔŋ ŋadï, ɛn thii. Yen ke tënë yï luöi yen wäär kënë. Ke röt thii, kek aa jur, ku kek aa nɔ̈k kɔc. So ɛn ë jam, ë kënë atɔ̈ abuk lɛ̈k bäny ke community, especially chief, ku bäny ke community, ku buk naŋ këdɛn cɔl ganunda, ganun cït kërë ma cïn ëdïn, ku kërë wään alɛɛr. Kënë akaar acan yen, ale kɔc tɔ̈ piny, kënë ayï woi na de pol acïn ba. Yen ŋadë, taban kɔc aa bɛ̈t keek, IDPs tɔ̈ pïïr Aŋakuei, aake nyuc ë dhëmën riɔ̈ɔ̈c wäär. Yen ke cam ka tɔ̈ pïïr Pathuyith, ku kɔɔk go lɛ̈u diɛɛr puɔt, acuk gɔ̈ɔ̈r anyiɛɛi aloi ke ŋadë ke nïïna, kɔ̈k ka gɛ̈t keek, ku jɔl aa kɔc tɔ̈ UNMISS. Ku kɔc tɔ̈ John Garang Tar Agɔɔk, kɔ̈k ke bɛ̈n wɔ cï lijin akuany, aa gɛ̈t keek. So na tɔ̈ thïn, them ba dhil, them bï gɔ̈ɔ̈r yen. Wɔ nɔŋ Puɔr Bolok, wun Col Jɔk, ku wɔ nɔŋ New Area, Pabial, Pale. Ɣɔn kën, aa looi keek, ku abën ke ŋät ë gur atɛ̈ maar. Taban, ku awɛ̈t ë meth kuɔn ë Nuɛɛr, ku kɔc tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ŋɛk bï kuany, acan bï kɔc röt liääp. So, na nɔŋ raan tɔ̈ në pïïr, bï nyic tënë cie tëdu, ku akuma agɛ̈t kɔc now. So, kënë maluma kaar ba lɛ̈k week. Yen ya, ka luɔi ke nïn diäŋkë, Raan wän këde cïn kë piath, cïn kë thɔ̈ɔ̈c, Mabiöör Göl. Yen en ke lui kɔc discipline. Lakin I hope aloi, aloi yïn, Jalë, kënë yïn PG. Aya woi na de ka bï dhil dït. Ku na dït ke Mabiöör Göl ku kɔc aa, ku kɔc ke settlement bï bɛ̈n. Ba ɛn jam ya mabruk under leadership Deŋ Tiɛɛl Ayuɛn, ɛn adɛ̈ ke bï baai bï rɔ̈ɔ̈k bï rɔt looi, ku bï jiɛl ama Mabiöör Göl ya bï dhiɛc kë looi, ka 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 tɔ̈. Ai, pa yen wäär, anɔŋ kɔc duur ë jï thiɔp, lɔŋ Jalë, në kënë yuk lueel piny, piny akuma. Land is for the community, but belong to the government. Akuma ye ke regulated. Machine tɔ̈ të jɔl akun yom, acie kakuɔ, because people are kɔc displaced, yen ke yiël kɔc wäär. Ba nɔŋ röt thiic lɔ ka yɛn ala tääu thïn. So wɔ cï kɔc la sujud kɔc ya, kɔc ya yɛn tääu piny, because piny, kë akuma bï thiëëk, bï thiaar bï lɔ. So time de thok, ɛn jam launching of the pen of Baidit today is open officially. Anybody nɔŋ kë looi contribution de, ke gɛɛm, shukran. Anɔŋ, ankɔr statement. Yeah, yeah. Yeah, thanks to the media. I'm here in Baidit, the temporary part of Bor County. Today, we are launching the pens that can control our farmers for security purpose that the farmers of Bor County under Baidit, Angakuei community, that they have start putting the pen. That was only a purpose of those who are farming in their farm. So that was what the other matter. This is what we are here launching, and it was attended by so many people that is launching today. So I have no more to say. It's very good. It's a good day, but we encourage so that Doctor Garang say we take the town to people. So in the beginning of the time now, we have to encourage our people of Baidit that you can go with the activities of putting the pen so that your people will get a farming within their circle of the pen. This is only a purpose, not a boarding or you don't bother. That is what I want to say, and thank you very much. Welcome.